קען איך דיר זאגן. אונז האבן היינט געלערנט בסייעתא דשמיא בבא מציעא דף י"ד, איז פאר מיר אריינגיין אין די עצם סוגיא אחריות טעות סופר, איז איז לאמיר אביסל רעדן אויף די עצם ענין פון אחריות, אז עס איז דא א ענין פון אחריות, שעבודא דאורייתא, שעבודא דרבנן, ענין פון אחריות, אבער פאר איך וויל רעדן פון אחריות, וויל איך, און אויך בזמן הזה, צו בזמן הזה איז אויך דא אזא זאך אז איינער האט א שטר הלוואה אויף יענעם קען ער גיין גובה זיין פון זיינע פעלדער עס פארקויפן, אפילו היינטיגע צייטן אויכעט, צו היינט איז אפשר אנדערש ווי אמאל, איז פאר איך וויל אריינגיין אין דעם וויל איך זאגן אפאר ווערטער בנוגע די עצם מושג פון קנין שטר, וואס בעצם באלאנגט אלס א חלק פון אונזער ברייטערע שמועס וואס מיר דארפן רעדן. אויף די ענין פון השתלשלות הקנינים, באלד ס'איז ס'סאונדט מיך שוין באלד אזוי ווי כ'האב געזאגט אין קידושין א גאנצן צייט, מיר גייען רעדן אויף קידושין אזוי אויכעט, אבער בתוך די אלע זאכן האט מען למעשה האט מען למעשה גערעדט שוין אסאך פון קנינים, אבער באמת איז טאקע זייער ברייט, איך וואלט זייער געוואלט אפילו מאכן א גאנצע ספר אויף דעם, וואס קנינים זענען, אבער אזוי אבער לאמיר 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 רעדן אביסל מעט מאוד אויף די עצם ענין פון שטר. און קודם כל, ס'איז א שייכות צו די נעכטיגע שמועס, נעכטן האט מען געזען לויט אביי איז עדים בחתימה זכין לו, יעצט האט מען געזען די ראשונים, די ראשונים זאגן שיטה מקובצת, די מהרש"א זאגט שוין דאס, דאס אז תוס' זאגט אז ס'איז נאר א תקנה דרבנן, און די גדר איז כאילו די עדים האבן מקבל געווען די שטר פון פאר די מוכר, פאר די מוכר אדער אדער פאר די פאר די מלווה. ס'איז אלעס לויט רבי לויט רבי אלעזר בן שמוע וואס האלט אז עדי מסירה כרתי יא אבער איז מה שאין כן אויב מ'האלט עדי חתימה כרתי איז קען זיין אז עדים בחתימה זכין לו איז א דין דאורייתא הגם מ'דארף צוקומען צו מסירת השטר אבער זאגט רבי איצעלע פאנאוויטשער די מסירת השטר זאגט רבי איצעלע פאנאוויטשער זאגט רבי שמעון שקאפ איז נאר א תנאי אבער די עצם זאך וואס מאכט די שטר איז בעצם די חתימת העדים. וואס באמת דאס איז אלץ ווערטער אבער ווען מען טראכט אריין וויל מען פארשטיין וואס איז שטר און מען זעט אז דא מען זעט פון דעם נעכטן וואס למעלה וועגן דעם אז א שטר ראיה ביי א חוב איז נישט נאר א שטר ראיה עס איז אויך א שטר קנין ווייל נישט האט נישט קיין ווערטער צו פארשטיין עדים בחתימה זכין לו אז הלוואה נאכנישט געווען אבער דאס האב איך שוין גערעדט נעכטן, נישט איבערגיין, אבער מען זעט קלאר אז די מחלוקת עדי מסירה כרתי עדי חתימה כרתי האב איך שוין נעכטן געזען און שוין געשמועסט כמה פעמים, דאס איז א יסודות'דיגע מחלוקת אין די הבנה בכלל פון שטר, וואס איז שטר און וואס איז פשט אין דעם, וואס איז די מחלוקת צו עדי חתימה זכין לו, צו עדי חתימה כרתי צו עדי מסירה כרתי, וואס פונקטליך די זאך איז. איך וויל דא זאגן א שטיקל געדאנק וואס שטר איז, און שטיקל געדאנק וואס שטר איז, און עס האט א שייכות וואס איך האב גערעדט היינט אויפן דף, אז אסאך מאל וויסן די מציאות הדברים, וויסן די מציאות הדברים, די ריעליטי וואס איז געווען, איז זייער וויכטיג, בפרט אין די נושא פון קנינים. נושא פון קנינים האב איך שוין נעכטן דערמאנט אז. אז רוצה שיחכים יעשה בדיני ממונות ווייל ס'איז אזוי ווי א מעיין הנובע, מ'האט געשמועסט אזוי ווי א מעיין, מ'דארף נישט האבן מ'דארף נישט אוטסאורסן, מ'דארף נישט זוכן אנדערע מקורות, פון די זאך אליינס, די שכל האנושי אליינס דארף קענען דארף קענען זיך מעמיק זיין און ארויסהאבן, ס'איז נישטא קיין מקורות פון דערויסן, ס'איז פון ס'איז ממונות יא, סאו וואס למעשה איז, אונז האבן שוין געשמועסט כמה פעמים אז. די ענין פון די ענין פון קנינים איז א התפתחות פון די וועלט וואס די וועלט ווערט מער און מער מתפתח איז דא מער און מער קנינים און די אמת איז אז דער וואס טוט עס די ערשטע איז ירושלמי, די ירושלמי בעצם שטעלט אוועק די קנינים הייבט אן ירושלמי ווי האט זיך אנגעהויבן די קנין, די ערשטע זאגט ער איז שלף איש את נעלו און ער גייט ווייטער בראשונה, די לשון ירושלמי איז בראשונה, אז ער נוצט די מושג אז קנינים איז דא א התפתחות, דא א בראשונה, ווייל ס'איז נישט אזוי ווי א מאדערענע מושג, די ירושלמי זאגט שוין די זאך בראשונה. סאו מענטשן ווען מ'רעדט עקסטער קנינים רעדן די ירושלמי וואס די ירושלמי זאגט און דאס, איך וויל נישט אריינגיין אין די ירושלמי, איך וויל יעצט רעדן ספעציפיש ביי לגבי שטר וואס איז רעלעווענט פאר אונז, זעהן זעהן אביסל א אינטערעסאנטע זאך בנוגע שטר, און כ'וויל מסביר זיין אביסל מחלוקת פון פון עדי בחתימה פון עדי מסירה, איך האב אייביג געהאט אן הערה, איך זאג סתם אין די זייט אן הערה אז פארוואס די רמב"ם אין הלכות אישות אין פרק א', איז דער ווער ס'קען די רמב"ם ווייסט אז די רמב"ם שטעלט אוועק וויאזוי ס'איז געווען פאר מתן תורה און וואס איז געשען נאך מתן תורה מיט אישות, און דאס ליידער בין נישט אנגעקומען, דאס איז געווען די שיעור וואס איך וואלט געגעבן אויף די ענין פון אישות, אבער פארוואס איז די רמב"ם אזוי וויכטיג? פארוואס ביי הלכות קנינים זאגט נישט די רמב"ם א הקדמה וואס איז געווען פאר מתן תורה און נאך מתן תורה, וואס איז די הסבר? פארוואס ביי אישות האט די רמב"ם געפילט א הכרח צו פארציילן די צו פארציילן די היסטאריע און דא נישט? איז יעדער קען עס נעמען צו א אנדערע כיוון, איינער זאגן ווייל דא האט זיך טאקע נישט געטוישט אפילו נאך די הלכה, ס'איז דא דאס און דאס, מה שאין כן דא האט זיך עס אינגאנצן געטוישט, אנדערע זאגן פונקט פארקערט, פון דעם וואס דער רמב"ם ברענגט ארויס וואס איז געווען פאר מתן תורה, וויל ער ארויסברענגען אפילו נאך מתן תורה איז דא א מעמד פון פאר מתן תורה אויכעט, דאס האט צו טון מיט די תשובות פון אחרונים בנוגע נישואין אזרחיים, סיוויל מערידזש, עס האט עפעס א תוקף אין הלכה צו נישט, אבער דאס וויל איך נישט אריינגיין, עס איז עקסטערע שמועס, און מ'זאגט כיוון די. כיוון דעובר קרבנו איז שוין עובר דאס, וועלן מיר ווארטן נעקסטע מאל אויף קידושין. אבער דערמאנט אביסל, אבער דערמאנט אביסל, כ'בין נישט אריינגעגאנגען וואס כ'האב געוואלט עכט אריינגיין אין דעם, אבער על כל פנים, מ'האט גערעדט אביסל פון די זאכן, אבער איך בין נישט אריינגעגאנגען עד הסוף. באט כ'האב אפילו געפרעגט אמאל די שאלה פון הרב הגאון רבי יצחק שילת שליט"א, כ'האב אמאל געפרעגט די שאלה, וואס איז פשט פון פארוואס ביי קנין, כ'האב אים געפרעגט, ער איז דאך גרויסער מומחה אויף די רמב"ם, פארוואס ביי אישות און ביי קנין נישט, און ער זאגט, ער האט צוריקגעשריבן אז עס איז א גוטע, איך האב געפרעגט אפאר זאכן, איינע פון די זאכן וואס ער האט געזאגט, ער זאגט זייער א גוטע שאלה, ער האט נישט קיין, איך האב געזאגט אפאר מהלכים וואס איך האב געזען אנדערע זאגן, און ער האט געזאגט אז די קשיא איז בעסער ווי די תירוץ, און לאמיר ענדערש בלייבן ביי די שאלה ווי ביי די תירוץ אויף די שאלה, אדרבה אז מ'קען טרעפן א תירוץ, אבער קען זיין מ'קען טרעפן א תירוץ, אפשר דאס וועט מען לאזן אויב מ'וועט געבן א עקסטערע שיעור אויף דעם, אבער איך זאג נאר. ס'איז א שאלה, ס'איז א גוטע שאלה, פארוואס די רמב"ם האט דא געפילט די נעסעסיטי צו פארציילן די היסטאריע. אבער פון די רמב"ם זעט מען אויך וואס איך האב געזאגט יעצט, ס'איז יא וויכטיג צו וויסן וויאזוי, און איך זאג דיר, די ירושלמי זאגט שוין דאס ביי קנינים, די בראשונה, וויאזוי זאכן האבן זיך דעוועלאפט. סאו, וויל איך דא מסביר זיין א געוויסע פלאן, און צו פארשטיין אביסל די ענין פון קנין שטר. ס'איז קלאר אז. ס'איז א שרת, מ'דארף וויסן די כך דרכה של תורה, אז מען טראכט און מען איז זיך מתדיין, איך בין מציע א געוויסע פלאן, א חלק פון די חלק בין איך נתעורר געווארן פון א איד, ס'איז נישט קיין חיבור וואס איז דא, ווייל איך האב זיין, איך האב געוויסע חלקים פון זיינע כתבים זאכן, א איד אין ארץ ישראל, וואס ער האט אביסל געטון אין די נושאים. בעילום שמו, איז ער האט אביסל געטון די נושאים, איז אפשר וויל ער נישט, איז איז ער האט מיר אביסל מעורר געווען אביסל אויף דעם, אבער איך בין עס אביסל מרחיב און איך גיי נישט ממש אין זיין נוסח, סאו דאס וויל איך ארויסברענגען א געוויסע נקודה. איך זאג קלאר אז ס'איז דברים חדשים, ממש דברים חדשים, און בעצם דארף איך טשארדזשן געלט פארן עס גיין איבערזאגן, כ'מיין מאכט אייס אויף דאס, וואס הייסט עס זאלסט עס באקומען סתם פאר פרי. סאו מאך מיין קוויק פעי, אויב איך קען מיין קוויק פעי און איך ווארט מ'זאל מיר אריינשיקן. איז איז זאך איז אזוי, ליידער. אקעי, סאו מיין פוינט איז אזוי, מיין פוינט איז אז, אה, וויל איך ארויסברענגען וואס איז מיין שאלה, און באמת ווען איך האב געזאגט פעלט אויס צו רעדן אויף אלע קנינים, אבער לאמיך עס זאגן אין איין סעקונדע. מיין שאלה איז אזוי, מיין שאלה איז, אין אלע קנינים, אין אלע קנינים רב הערש, איז פשוט פאר אונז צו קענען פארשטיין אין א אויבעראלל צו פארשטיין די געדאנק פון קנינים. כאטש רוב קנינים זענען קנינים וואס וואלסט געלייגט אונטער די נאמען החזקה, החזקה, אדער ווי מ'זאגט עס די ווארט אין ווארט אין לאטיניש בעצם וואס שפעטער אין ענגליש איז זייער א שטארקע שפראך, פאזעשן, פאזעסן די זאך. בעצם האבן געשמועסט ווער ס'געדענקט האבן געשמועסט אז קנין יד האב איך געוואלט טענה'ן. און חצר איז בעצם די די מערסטע פרימיטיווע קנין, דאס איז ממש די קנין אליינס, די מהרי"ט זאגט א לשון, און די קלף ברענגט עס אין רס"ח אות ב', אז אלע קנינים זענען מאכסטו מעשה קנינים, דא האסטו די קנין אליינס, אין אנדערע ווערטער די החזקה אליינס, אלע קנינים זענען סימבאלן, וואס זענען אלע אנדערע קנינים? אז פשט משיכה, מסירה, וכו' וכו', און די אלע זענען ווייזן סימבאלישע זאכן אז א סימבאל אז פון פון זיך אויפפירן ווי בעלים. מיט דעם זאגט די מהרי"ט מחדש אז ביי א יד דארף מען נישט האבן קיין דעת קנין, דארף נישט האבן קיין דעת קנין, דו האסט די מציאות אליין, דאס איז די קנין, דו ביסט במציאות שולט אויף די זאך. סאו דאס איז די משפחה פון די אלע קנינים, בדרך כלל זענען דאס קנינים וואס מ'רופט אן מצד הקונה, פארשטייט זיך בהסכמה פון די מקנה, פון א לך חזק וקני, יא. רבי שמעון זאגט לך חזק וקני מיינט נישט דעת המקנה, לך חזק וקני מיינט אז ער איז זיך נישט מתנגד, זאגט רבי שמעון, רבי שמעון זאגט אז ס'דא קנינים וואס גייען צו מצד הקונה מצד המקנה, רבי שמעון יהודה הכהן שקאפ איז אפשר נאך א מענטש מיינט רבי שמעון בר יוחאי איז ניין אמת למעשה וואס? ביידע זענען דורש טעמא דקרא, על כל פנים, נפתלי גערעכט, איז אפשר איז ער געווען א גלגול, איז. איז איז איז. שנודעדיג. יא, איז נפתלי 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 מ'לערנט דא יעצט. איז למעשה סאו וואס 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 האב איך געזאגט דא? וואס מען דארף קונה. אה סאו סאו די משפחה פון קנינים וואס נאך אפאר קנינים וואס גייען אריין אין דעם איז גאנץ גרינג. כסף מיט חליפין האט מען געלייגט אין א צווייטע משפחה דערווייל, איך וויל נישט זאגן אז דאס איז טאקע די הסבר אבער דערווייל וועט מען לאזן, דאס איז אן אנדערע מין סוג פון קנינים, וואס טייטש איז ווען איך געב די עקסטשעינדזש פון די זאך, חליפין, סודר קען זיין אז עס איז סימבאלישע עקסטשעינדזש, אויב מען וועט לערנען אויבן אויף, נישט אז איך זאג עס איז זיכער אזוי, נאר לאמיר זאגן סימבאלישע עקסטשעינדזש, סודר אליינס האט מען גערעדט אז קען זיין אז דאס ווענדט זיך כלי של קונה כלי של מקנה, קען זיין ס'ווענדט זיך וועלכע קנין ס'איז בעצם, צו ס'איז שטר צו ס'איז כסף בעצם. און אין כסף איז די זעלבע זאך, אנשטאט אויפטוישן א חפץ געב איך דיר דמי החפץ, אזוי ווי דער רא"ש זאגט מה לי הן מה לי דמיהן, ס'האט געהאט אין בבא קמא, סאו דאס פארשטייט מען. די שאלה איז וויאזוי מען מסביר וואס איז די שטר, וואס איז שטר, וואס איז די קנין פון שטר, וואס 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 איז די קנין פון שטר, פלעין און פשוט וואס איז די קנין פון שטר, ס'איז לכאורה דא נישט קיין סימבאלישע זאך עקט וואס ווייזט אז איך בין בעלים, און דא געט זיך נישט קיין שום עקסטשעינדזש, וואס איז שטר, וואס איז קנין שטר, לאמיר באמת טראכטן וואס איז קנין שטר, און דאס איז די גרויסע שאלה. און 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 נאך דערצו ווען עס ווייסט א מחלוקת צו עדי חתימה כרתי צו עדי מסירה כרתי, יא, און איז דאס געבט אונז אזוי ווי צוויי דרכים לכאורה ווי אזוי אנצוכאפן די שטר, די שאלה איז ווי אזוי כאפט מען עס אן, אקעי? סאו וואס איך וויל איז ענק אינטראדוסן צו א געוויסע סארט היסטארישע פאקט וואס כמעט קיינער ווייסט נישט דערפון, און דער וואס האבן דער וואס בעיקר האט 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 אביסל געשריבן וועגן דעם איז א איד וואס איך קען גראדע, הייסט פראפעסאר רענן קצב, ווי הייסט ער? א היימישע איד, שומר תורה ומצוות, א היימישע איד, כ'ווייס נישט צו ער איז קלוג, וואלט איך געזאגט אז ער איז א היימישע איד שומר תורה ומצוות, ער איז א גרויסע עקספערט אויף אויף. אויף ראמען לאו און בכלל אויף היסטאריע יענע צייט, איז איז כרתי האט גארנישט צוטון מיט ספר כריתות, דאס האב איך שוין גערעדט ווען מ'האט געלערנט יענע סוגיא, כרתי האט גארנישט צו טון מיינט נישט ספר, עדי חתימה כרתי מסירה כרתי מיינט גארנישט כריתות, ס'האט גארנישט מיט כריתות, ס'מיינט ס'איז כורת די זאך, ס'מאכט די תוקף פון די זאך, אקעי, כ'וויל נישט יעצט אריינגיין, און ברענג נישט קיין קשיות פון קיין, ברענג נישט קיין, ברענג נישט קיין קשיות פון פסוקים, שטר זאגט דאך די גמרא אויך, און די פסוקים אין ירמי', כתוב ספר ספר וחתום, אבער די פראבלעם איז, איך גיי יעצט נישט, ווי געזאגט, איך גיי יעצט רעדן פון שטר ממש צוויי דריי מינוט, ווייל איך קען נישט אריינגיין יעצט אין די סוגיות פון שטר, ווייל אזוי וועל איך אלעס זאגן, אז אלע פסוקים אויף שטר איז פסוקים וואס מ'קען, וואס איז נאר, וואס איז בעצם אסמכתות אדער אנע. נאר נאך וואס דו האסט די הבנה פון חכמים קענסטו זעהן דאס אין פסוק, ס'איז נישט אטאמאטיש פשט אין פסוק, סאו ממילא איז וויכטיג צו רעדן פון שטר אן דעם וואס דו רעדסט פון די פסוקים פון שטר, בפרט די פסוקים אין ירמי' זענען לכאורה פסוקים פון א שטר ראיה, נישט קיין שטר קנין, און אונז זוכן מיר יעצט וויסן וויאזוי ארבעט שטר קנין בעצם. נעכטן האבן מיר גערעדט אז צו פארשטיין עדי בחתימה זכור לו דארף מען זעהן יעדע שטר ראיה אויך א שטר קנין. נעכטן האבן מיר גערעדט אז ר' חיים בריסקער לערנט אין רמב"ם אז נאר שטר קנין איז נישטא קיין חסרון מפיהם ולא מפי כתבם ווייל שטר קנין מאכט עפעס. איך רעד פון שטר קנין. יעדע שטר ראיה היינט איז אויך דא אויך אין זיך שטר קנין ווי די נתיבות אין קצות זאגן. אזוי האבן מיר נעכטן גערעדט. סאו דעם זאג איך, לאמיך רעדן פון די עצם שטר, די קנין פון שטר. סאו בעיסיקלי איז איז איז. דא איז דא א אינטערעסאנטע זאך וואס א זאך וואס אזוי ווי געזאגט אז זאגט ס'איז נישט ס'איז נישט קיין באוויסטע זאך און אפילו צווישן אסאך חכמים איז נישט קיין באוויסטע זאך ס'איז נישט ס'איז נישט אזוי ס'איז נאכנישט גענוג דעוועלאפט די די נקודה די די געדאנק די זאך איז איז און לפי עניות דעתי איז דאס אויב מען איז אינטרעדוסט צו די נקודה, וואס אונז האבן נאכנישט פונקטליכע אינפארמעישן אויף יעדע פרט, אונז לערנט אונז אויך אויס צו זיין אביסל האמבל אייביג ווען מען מסביר זאכן, נאכדערצו מיט ריעליטי וואס אונז ווייסן נישט צופיל, איז אז פונקט אזוי ווי זאכן וואס פארשטיין מיר נישט איז פשוט אז עס פעלט אונז אסאך מאל ידיעת הדברים על אמיתותם, וואס איז דעמאלטס געווען, יא, וואס איז דעמאלטס געווען פונקטליך, ווייסט מען נישט פונקטליך. באט ס'איז דא אזא מושג ווערט אנגערופן ערכאות. ערכאות זענען אונז צוגעוואוינט צו טייטשן ס'מיינט א גוי'אישע קאורט, מ'טאר נישט גיין א גוי'אישע קאורט. יעצט דאס איז נישט די סוגיא יעצט צו רעדן צו מ'מעג גיין צו א גוי'אישע קאורט מ'מעג נישט גיין א גוי'אישע קאורט, יעדער קען די רש"י אנפאנג פרשת משפטים, יא. באט דאס איז די סוגיא מ'לערנט אין סנהדרין מ'דארף אריינגיין אין די סוגיא, דאס וויל נישט אריינגיין. באט די פלאץ וואס ס'שטייט אין משניות בעצם די זאך פון ערכאות אין א וועג פון פארקערט אז מ'קען יא. איז די משנה אין גיטין, דאס האבן מיר געלערנט אין גיטין פרק א' משנה ה', כל השטרות העולים בערכאות של גוים, אף על פי שחותמיהם גוים כשרים, חוץ מגיטי נשים שחרורי עבדים וכו' וכו'. אז זיי נישט קיין, און די גמרא דארט מסביר שמואל זאגט אויף דעם לויט איין גירסא די דין פון דינא דמלכותא דינא אזוי, אקעי? יעצט דארט זעט מען די מושג פון שטרות העולים בערכאות של גוים. איז אויב מען לערנט מען שטרות וואס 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 איז געמאכט געווארן געפישערט געווארן דורך די גוי'אישע קאורט אקעי סאו וויל איך אביסל מסביר זיין וואס הייסט ערכאות זאג איך לאמיר אביסל מער אריינגיין אין די ווארט וואס מיינט ערכאות ערכאות אסאך ווערטער זענען שפעטער געווארן געבארגטע ווערטער סאו אונז זאל מיר אריינגיין אין די ארידזשינעל מינינג פון ערכאות איז די מעשה וויאזוי זיי זענען וויאזוי זיי שטעלן אוועק און זאג יעצט נישט אריינגיין אין די ראיות און זאכן באט באט די ווארט ערכאות איז עכט מיינט עכט ארכי, ארכי, עס איז א גריק ווארט, עס מיינט ארכי, דארט קומט די שורש פון די ווארט ערכאות, און די ווארט ארכי האט נישט דווקא מיט גוים צו טון, אזוי די משנה זאגט אין קידושין פרק ד' משנה ה', מי שחתם עד בארכי ישנה של ציפורי, אקעי, סאו דאס איז די ערשטע נקודה ארויסצוברענגען אז ערכאות מיינט נישט א גוי'אישע קאורט, און ס'מיינט נישט קאורט אויך נישט, ס'איז דא ארכי, מ'קען אנרופן ארכי אויף ארכי ישנה של ציפורי, וואס איז די ארכי? ארכי, וואס איז ארכי? ארכי מיינט ארקייווס, ארכיוון, וואס איז די אינסטיטושען פון ארכיוון? איז, און די פשט איז אז ווען בימי בית שני, און ס'קען זיין סתם אפילו פארדעם אויך, אבער זיכער בימי בית שני, ווען ס'איז נאך געווען אידישע אינסטיטושענס ווי ס'דארף צו זיין, דעמאלטס האבן אידן געהאט געהעריגע אינסטיטושענס, ס'איז נישט געווען אזוי ווי נאך די צייטן מימי בית שני וואס איז געווען זייער שווער נאך די צייטן מימי בית שני, און ביז רעדן ס'איז געווען שפעטער א מצב פון די סיקריקין, וואס סיקריקים האבן אוועקגענומען קרקעות פון אידן, אבער ווען אידן האבן נאך געהאט א שטיקל אוטונומיה, און א שטיקל גאווערמענט מיט מיט געהעריגע מוסדות השלטון, געהעריגע גאווערמענט אינסטיטושענס, יא, וויאזוי צו פירן די law of the land, מ'זאגט אזוי ווי, איז, און דאס האט זיך אויפגעהערט לאו דווקא ביי חורבן בית שני, מער פון די מרד פון בר כוכבא, פון ווען בר כוכבא איז מרד, דעמאלטס, דעמאלטס, דעמאלטס האבן, דעמאלטס האבן, דעמאלטס, דעמאלטס האבן די רוימים געגאנגען בכל החומרא מיט די אידן, בימי חורבן בית שני נאכנישט געווען אזוי שטארק, מיט דעם די חורבן פון הרוגי ביתר איז איינע פון איז איז נגדע קרן ישראל די לשון הגמרא יא זייער שטארק, דעמאלטס די די גאנצע ממשלה די גאנצע די גאנצע די גאנצע די גאנצע אידישע הנהגה איז איז געגאנגען אין די ערד דעמאלטס פון יענע תקופה, דעמאלטס איז בטל געווארן אסאך אידישע אינסטיטושענס זענען דעמאלטס געווען איינע פון די אינסטיטושענס וואס וואס דאס שטייט שוין אין מלחמת היהודים. בית י"ז, זאגט יוסיפון, זאגט יוסיפון, איינע פון די זאכן וואס איז בטל געווארן איז די ירושלימ'ער גרויסע ארקייוו, די ירושלימ'ער ערכאות, די ירושלימ'ער ארכיון, יא, וואס איז געווען די ארכיון, וואס איז דאס געווען? די ארכיון איז געווען זייער אינטערעסאנטע זאך, און אזוי ווי איך זאג, אונז קען מען נאר זאגן וואס אונז ווייסן די פרטים וואס אונז ווייסן, וואס איז דא עדות אויף די נקודה אויף יענע נקודה, אונז קען מען נישט זאגן אונז האבן ארויס פונקטליך די גאנצע פיקטשער, בעיסיקלי וואס איז געווען איז, און און די וועג ווי אונז ווייסט מען אביסל וועגן דעם איז, ווייל אין רוים איז אויך געווען א ארכיון, אלעקסאנדריע. און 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 כמעט יעדע חשוב'ע מדינה וואס האט א וואס האט מוסדות פון. מוסדות גאווערמענט אינסטיטושענס איז דא די ארכיון, און נארמאל איז דא אפילו מער ווי איינס אויכעט, יא, און ווי זעהן מיר דא איז אז אין ירושלים איז געווען א ארכיון, אזוי אויך אין ציפורי איז געווען א ארכיון, ארכי ישנה של ציפורי, די ארכיון איז ווי ס'פלעגט זיין איז אז אז מ'פלעגט א מענטש פלעגט גיין צו א סופר צו א שרייבער, כ'ווייס א לאקעל שרייבער, און. און מ'האט דארט אים אפגעשריבן די שטר, לאמיר זאגן שטר מכירה, לאמיר זאגן שטר מכירה, באט כ'מוז זאגן אויך א שטר הלוואה, דעם זאג איך דאס איז אביסל קאמפליקעיטעד, אבער אזוי איז אפילו א שטר הלוואה אויך, מ'פלעגט גיין צו די סופר, סופר האט אראפגעשריבן, און די עדים האבן נישט גע'חתמ'עט, נישט געווען קיין חתימת העדים, און דאס איז טאקע אזוי מ'זעט אין די משנה, ווער ס'געדענקט די משנה אין גיטין זאגט אז מ'האט מתקן געווען אז די עדים זאלן חתמ'ן אויפן שטר. די גמרא זאגט לויט ר' מאיר איז דאס כאילו ווייל עדי חתימה קאתי, לויט ר' אלעזר כדי זאל זיין פרוף אויף דעם וואס ס'איז געווען עדי מסירה, אבער דאס איז א דעוועלאפמענט די נקודה פון עדים זאלן חתמ'ן אויף א שטר, מתחילה האבן עדים נישט געחתמ'ט אויף א שטר, מתחילה די סדר איז געווען, על כל פנים ס'איז זיכער געווען אזעלכע שטרות וואס עדים האבן נישט געחתמ'ט די שטר, מ'איז געגאנגען צום לאקעל סופר, האט אפגעשריבן וואס מ'וויל אראפשרייבן אויף די זאך, און כדי אז ס'זאל האבן. א תוקף, פלעגט מען נעמען דעם שטר און רעקארדן, אריינלייגן אין די ארקייווס, ממש אזוי ווי היינט מען רעקארדט זאכן, איך זאג ממש אזוי ווי היינט זאג איך נישט ממש, נישט איך מיין נישט ווי דער ליובאוויטשער רבי ממש ממש ממש, איך מיין איך מיין ניין, איך זאג אז איך קען נאר פארציילן וואס אונז ווייסן וואס איז געווען, ס'זעט אויס זייער ענדליך צו צו רעקארדן, אדער מ'רופט אין ארץ ישראל צו האבן א טאבו אויף א זאך, האבן א טייטל אויף א זאך. באט ס'מיינט נישט אז ס'איז פונקטליך דאס, אבער זייער ענליך צו די איידיע, אקעי? און פארשטייט זיך אליינס, דאס קען נאר זיין ווען אידן זענען אין קאנטראל, זיי האבן א גאווערמענט, ווען די גאווערמענט איז נישט דא, די גאווערמענט איז שאט דאון, ס'איז נישט דא גארנישט, און נישט דא קיין קאמפיוטערס אויך נישט, און זיי צעווארפט זייערע ארקייווס, האבן זיי נישט, האבן זיי נישט די די עביליטי בכלל דאס צו טון, יא? באט דאס איז געווען, און וואס איז געווען איז, אז ס'איז געווען ספעציעלע פקידים אין די ארקייווס, ספעציעלע ארבעטערס אין די ארקייווס, זיי זענען געווען אוועקגעשטעלט אויף דעם, וואס די עדים זענען געווען דערמאנט אין די שטר, יא, וואס די שטר איז געווען געשריבן דורך די סופר, איז פלעגן זיי אוטענטיקעיטן צו עס איז א ריכטיגע מעשה צו נישט, עס איז ריכטיג, ס'איז דא הסכמה פון די צדדים, און בעיסיקלי פלעגן זיי אדער האלטן די שטר אליינס, אדער מאכן א קאפי דערפון, איבערשרייבן א קאפי דערפון, אוועקגעלייגט אין די ארכיון למשמרת, און דאס האט אויפגעטון אז ס'איז נישט געווען קיין טענה פון דאס איז געווען די ארידזשינעל הנפק, איז דער אמת די ארידזשינעל הנפק, אז ס'איז נישט געווען קיין וועג צו קענען טענה'ן לזיוף, יעדער איינער קען גיין אין די ארקייווס און קוקען וואס עס שטייט אין די ארקייווס, דאס איז וואס ווער עס האט די דיד, יא ווער וועם טייטל דיד, איך בין נישט אזוי גוט אין די נעמען, ווער עס האט די זאך איז דאס דאס איז זיין זאך. און די פוינט איז סיי אז ווען דו האסט געזען דאס האט האט עס אזוי האט עס גע'עקט אין די ראמען לאו זיכער אזוי דאס איז רנן קצף דאס איז א גרויסע מומחה אין די ראמען לאו ער ברענגט עס סיי האט עס געארבעט סיי מצד אז ווען א שטר איז אין יענע ארכיון איז די פשט איז דאס איז א קלארע פרוף ס'איז אזוי ווי ס'איז דורכגעגאנגען א הנפק פון בית דין. און צווייטנס האט עס אויך געארבעט, ס'ווערט זעהט אנגערופן ס'האט געארבעט בפן הראייתי, די פרוף, אבער ס'האט אויך געארבעט בפן הקאנסטאטיווי, וואס מיינט קאנסטאטיווי? קאנסטאטיווי מיינט אייביג, ס'מיינט אז ראיה מיינט פרוף, קאנסטאטיווי מיינט וואס עס שאפט, פשט איז דאס אליינס האט געשאפט די קנין, דאס אליינס האט געשאפט די קנין, אין לך קנין גדול מזה. אז ס'ווערט היינט רעדזשיסטערד אונטער יענעמ'ס נאמען, דאס איז די גרעסטע קנין, יא. און דאס איז בעצם געווען קנין שטר. קנין שטר, קנין שטר, קנין שטר, יא, איז בעצם געווען אז דאס אליינס אז ס'איז דא א קלארע ראיה וואס איז אטענטיקעיטעד ראיה אז וואס? אז ס'איז יענעמ'ס, איז דאס איז די וועג וויאזוי מאכסטו יענעמ'ס א זאך, דו רעדזשיסטערסט עס אויף יענעמ'ס נאמען. אז ס'איז דא די פרוף, די ראיה, די ראיה אליינס שאפט די שטר אויכעט, יא, ס'גייט ס'באין כאחד, ס'באין כאחד בעצם, יא. און עני זאך וואס איז נישט געווען מאושר אין די ארקייווס איז נישט געווען גענוג פרוף, און ס'איז אויך נישט געווען, האט נישט געשאפט קיין קנין אויך נישט. אזוי דאס, די אינסטיטושען אז ס'איז געווען אידישע ארקייווס האבן שוין געברענגט די פאר ראיות, און דאס וויאזוי ס'ארבעט די ארקייווס ווייסט מען נישט צופיל אין די אידישע ארקייווס, אבער ווייסט קלאר וויאזוי אין רוים די זעלבע תקופה וויאזוי די ארקייווס זענען דעמאלט געווארן געפירט. יעצט דערווייל האבן מיר יעצט זייער א פשוט'ע הסבר וואס איז קנין שטר. כ'רעד די קנין שטר וואס עדים חתמ'נען נישט. קנין שטר מיינט עכט דאס. פרעגט וואס איז קנין שטר? דאס איז די ארידזשינעל קנין שטר. די ארידזשינעל קנין שטר איז לויט די השערה איז וואס? פארשריבן אויף זיין נאמען. פשוט. מטלטלין, יעצט פארשטייט מען זייער גוט, יא, פארוואס מטלטלין איז נגזלין און קרקע איז אינו נגזלין, פארוואס? ס'האט מען שוין גערעדט דערפון, אבער יעצט קען מען עס פארשטיין נאכאמאל נאך א טיפערע וועג. קרקע איז נישט שייך צו גזל'ן, עס שטייט אין די ארקייווס, וועם ווער איז די טייטל, דו קענסט זיך ארייזעצן זיבעציג מאל, ס'וועט דיר גארנישט העלפן, קענסט יענעם אפשר ארויספושן, אבער ס'וועט דיך גארנישט העלפן, מ'קען נישט גזל'ן קיין קרקע. די איינציגע וועג דו קענסט גזל'ן קרקע איז וויאזוי? ביי די סיקריקין. די סיקריקין איז געווען די תקופה. וואס די ראמען אלס גזלנים האבן זיי פשוט די גאווערמענט, מען האט געקענט צאלן געלט פאר די גאווערמענט אפישעלס, און זיי האבן ארומגעבאבעט מיט די ארקייווס, זיי האבן ארום, די משנה אין גיטין רעדט פון סיקריקין, זיי האבן ארומגעבאבעט מיט די ארקייווס, יא, דעמאלטס, דאס איז די איינציגסטע וועג צו קענען גנב'ענען עכט קרקע, יא, אז דו קענסט אריבער, יא, אז דו העקסט אריין די קאמפיוטער סיסטעם, יא, אבער מען קען נישט גנב'ענען קיין קרקע, מטלטלין קען מען נישט רעדזשיסטערן, מען רעדזשיסטערט פארוואס? אז מען רעדט נישט קיין זאכן וואס דו קענסט עס גיין אנטלויפן מיט דעם, דאס האבן זיי נישט קיין פוינט. נאר זאכן, א עבד איז דא א נידון, א עבד האבן געשמועסט, א עבד איז כקרקע צו נישט, יא, ווייל א עבד איז א זאך וואס קודם כל ס'האט א חשיבות צו עס רעדזשיסטערן, אבער מצד שני מען קען אים אוועקכאפן, מען קען אים אוועקלייגן ערגעץ, אבער כ'וויל נישט אריינגיין יעצט אין די שמועס פון עבד און מקרקע צו נישט, באט דאס איז בעצם די געדאנק פון קנין שטר. קודם כל פאר איך גיי ווייטער, יא. ברויך מען זאל אריין אטעמען, און בעצם איך האלט ס'איז א הארה נפלאה, בעצם ס'איז אן הארה נפלאה אויף די עצם מושג פון שטר, איך מיין ס'איז א דבר נפלא, אזוי האלט איך, ס'איז פאר זיך אליינס, אקעי? דא וויל איך יעצט גיין מיין נעקסטע סטעפ. למעשה איז דא געשען א מעשה, וואס איז געשען א מעשה? אז ס'איז געווען חורבן בית המקדש, חורבן בית שני, און חורבן בית שני, איינע פון די חלק פון די חורבנות איז געווען, אפשר היינט האט מען זיך נאכאמאל. קוקן ביי די פיוטים אפשר מ'וועט טרעפן דאס קען עפעס טרעפן אז עפעס איז געווען דא א פראבלעם מיט דיני ממונות האבן זיך אויך געטוישט א חלק פון די זאך מיר דארפן געבן א קוק אפשר דארף מען יעצט יעצט האט מען יעצט דארף מען אייביג נאכדעם וואס מען לערנט זאכן האט מען א אנדערע אויער אויסצוהערן געוויסע זאכן וואס מען וויינט ווען ס'איז געווען די חורבן בית שני אבער א חלק פון די חורבן בית שני און די השלמה פון די חורבן מיט די מרידה פון בר כוכבא איז אויך געווען חלק אז די קרן ישראל, די אדמיניסטרעטיוו זאכן פון פון די אידישע גאווערמענט, אידן האבן זיך געדארפט ווי מער מער רעלייען אויף. וואס מ'האט געבראכן פון בר כוכבא איז טאקע וועגן ממון אז דער זאגט אונז קען מען יעצט נישט קומען קרן מיט געלט ווען נישט וואלט מען אראפגעשטעלט. ריכטיג ריכטיג, ס'איז געווען א גרויסער פראבלעם מיט געלט און די זאכן, און וועגן דעם טאקע האט זיך דעוועלאפט צום סוף א דינא דמלכותא דינא מיט די אלע זאכן, באט למעשה. און למעשה איז בטל געווארן די ארכיון, ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא קיין ארכיון, סאו לכאורה די בעיסיס פון הלכות שטרות וואס מ'איז געווען צוגעוואוינט, יא, מ'איז געווען צוגעוואוינט צו הלכות שטרות, פרעגט זיך שוין קשיא וואס שטייט אין פסוק אין ירמיה כתוב בספר חתום, די פסוק אין ירמיה קען פשוט מיינען א פשוט'ע ראיה אויף א געוויסע קיום וואס איז געווען, נאכדעם וואס עס גייט באקומען אויך מיט א נייע פשט וואס שטר איז, וועט מען אפשר שוין זעהן א אסמכתא אין די פסוק אין ירמיה, אבער די פסוק אין ירמיה פארציילט נישט קיין היסטאריע אויף די נושא. אקעי, איך רעד יעצט מער היסטאריע וואס אין די עקשול ריעליטי איז געווען, דאס האט מען געטון, און אפילו ווען איינער זאגט דאס מיינט נישט שטר, איינער וועט ווילן דינגען מיט דאס איז נישט געווען שטר אבער ס'איז געווען אזא זאך, וועט ער מסכים זיין ס'איז געווען אזוי ווי ס'טומט און ס'האט געארבעט, כ'האב נישט קיין אהנונג, מען מוז מודה זיין צו די פאקט וואס ס'איז געווען, טאמער ס'איז געווען איז עס געווען, יא אקעי, איך באלד וואס מער רעדן די נקודה, למעשה איז לפי עניות דעתי וואס איז געשען איז אז וויבאלד ס'איז שוין נישט געווען די זאך, אבער למעשה ס'איז דאך דא אזאך שטר, יא? אזוי ווי געזאגט, מען איז דעמאלישט נישט, מען איז נישט מבטל א דין וואס איז דא, מען צוגעוואוינט א שטר קויפט מען. סאו, אזוי ווי אייביג טבעו של מערכת המשפט איז אייביג אזוי געשמועסט אז מען איז ווייטער ממשיך, מען צוברעכט נישט קיין אלטע זאכן, נאר וואס דען, מען געבט אריין א נייע מינינג, זיי האבן כסדר געזען. סאו די שאלה איז געווען וויאזוי יעצט זען שטר, מען קען נישט זען די זעלבע שטר, ס'איז פשוט נישט דא, די ריעליטי פון די געהעריגע שטר איז נישט דא. איז. בעצם איז דא געווארן צוויי וועגן וויאזוי אנצוקוקן שטר, צוויי וועגן וואס זענען סעפערעט וועגן, וואס אבער נאכדעם וואס כ'האב געזאגט די הקדמה וועט מען זייער גוט פארשטיין אביסל די ענין פון שטר. איין וועג איז די וועג פון, איך וויל קודם גיין צו די וועג פון ר' אלעזר בן שמוע. ר' אלעזר בן שמוע וואס זאגט עדי מסירה כרתי, ס'איז נישט נאר ר' אלעזר בן שמוע, ער רעפרעזענט א געוויסע מהלך, יא, וואס זאגט עדי מסירה כרתי, וואס ער זאגט אז וואס אז די שטר איז בעצם די. די מסירת השטר וואס די עדים זענען בייוואוינען די זאך אז די מוכר האט איבערגעגעבן די שטר פאר די לוקח, בעיסיקלי, און ער זאגט אז דאס וואס עדים חתמ'ן אויפן שטר די תקנה אז שהיו עדים חתומים על השטר אזוי די לשון המשנה אז עדים זאלן חתמ'ן אויף די שטר זאגט ער דאס איז נישט וואס געבט די תוקף פאר די שטר דאס איז נאר א ראיה א פרוף אז ס'איז געווען דאס יא. א תקנה איז א פרוף מען זאל עס מאכן אבער בעצם וואס געבט די תוקף פון שטר די עדים זעהן אין מסירת השטר בעיסיקלי ער איז נכנע צו די מציאות אז די שטר וואס איז אמאל געווען וואס די אמאליגע שטר וואס די ארכי איז וויל איך ארויסברענגען איז פעלט בכלל נישט אויס אפילו מסירת השטר אדרבה אמאל קען זיין אז מען געבט איבער די שטר צו די ארכייווס מען געבט עס אפילו נישט איבער פאר די פאר די פאר די לוקח מען געבט עס נישט איבער פאר די מלווה מען געבט עס פאר די ארכייווס און די ארכייווס ווערט געארכייווט דאס און געענדיגט און און יעדער וויל קען גיין קוקען יא יעצט ווען ווען מען פארשטייט ווען מען פארשטייט יא איז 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 דארט איז גארנישט מסירת השטר דארט איז מען האט געמאכט א שטר יא אבער די זאך איז נישט דא יעצט נישט דא די ארכייווס סאו די וועג ווי ר' אלעזר בן שמוע פארשטייט שטר ער לייגט עס אריין אין א נייע און ער לייגט עס אריין אין א אנדערע, אין א אלטע, אין א קבוצה פון קנינים וואס זיי זענען צוגעוואוינט ביז יעצט, וואס איז זיכער אלס אלס וועלן ווייטער אנהאלטן די שטר, ווי לייגט ער עס אריין? אין מסירה, וואס איז מסירה? מסירה איז אזא קנין מסירה, ווען איך האב א בהמה, גסה על כל פנים, איז איך געב איבער די אפסר פון די בהמה, די מוכר געבט עס איבער צו בידיעת המוכר צו ער געבט עס איבער, בעיסיקלי ער מחדש א חידוש, וואס מ'דארף עס אסאך מסביר זיין, כ'וויל נישט יעצט אריין גיין עד הסוף אין דעם, אבער בעיסיקלי ער מחדש א חידוש וואס אונז האבן געזען אין בבא קמא, האבן שוין געזען דאס אין קידושין כ"ז, אז אז פונקט ווי מ'קען קונה זיין א בהמה דורך איבערגעבן די אפסר, קרקעות, די שטר איז אפסרא דארעא, און דארף מען דאך מאכן, מ'קען דאך נישט איבערגעבן קיין קרקע, אבער איבערגעבן די שטר פון די קרקע איז כאילו אז דו מאכסט מסירת הקרקע, געבסט איבער די קרקע, האט ער בקיצור נישט בכלל די ארידזשינעל שטר איז אים צוגעוואוינט וואס האט גארנישט צו מיט מסירה, ער לייגט אריין די קנין שטר אין מסירה, אין די קובץ פון קנינים פון מסירה, דארט לייגט ער אריין די קנין שטר. מה שאין כן ר' מאיר, ר' מאיר זאגט אז די שטר איז ווייטער די זעלבע זאך, וואס האבן געשריבן, וואס איז די עיקר פון די שטר? די רעדזשיסטרי. נאר מ'האט מחדש געווען אז מ'קען עס רעדזשיסטערן ביי עדים, מ'דארף נישט רעדזשיסטערן די ארקייווס. מ'האט אזוי ווי געזאגט אז יעדעס מאל איז דא צוויי עדים, מ'גייט צו לייגן זייער נאמען אויף דעם, און מ'גייט צו די בית דין, די לאקעל בית דין געבט א הנפק אויף דעם, דאס איז די רעדזשיסטרי. יא, אמאל איז געווען ס'שטייט אסאך א שטערקערע תוקף ווייל ס'איז געלעגן אין די ארקייווס, אבער דאס אליינס אז וואס? אז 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 אזא קליינע לאקעל ארקייווס אזוי ווי אזא מין זאך, יא, דאס איז די געדאנק, פון דארט קומט עס, כ'ווייס נישט אויב וואלט געגאנגען אנמאכן אזא זאך לכתחילה ווען ס'וואלט נישט געווען די אמאליגע אינסטיטושען וויאזוי איז ווייטער אנגעגאנגען, דאס קען מען דן זיין, אבער דאס איז די געדאנק לויט ר' מאיר, כ'מיין ס'געט א הבנה נפלאה אין ר' מאיר פון דאס, און פארשטייט זיך וואס מ'האט געשמועסט נעכטן, מיט דעם איז עדים בחתימה זכרו, די גאנצע זאך זאגט אביסל פאנאוויטש, זיי רעדן די הלכה, איך בין עס, איז סתם א תנאי בעלמא די מסירת השטר, אז א תנאי ער קען צוריק ציען ביז דעמאלטס, אבער די יסוד הדבר ווערט מיט די עצם רעדזשיסטרי, דאס דעמאלטס ווערט עס בעצם. דאס איז די ביאור אין די שיטה פון ר' מאיר וואס ער האלט אז עדיו אז הייסט עדי חתימה בכרסא. יעצט, ס'איז דא נאך אסאך צו רעדן דערפון, מ'קען נאך אסאך מאריך זיין דערפון, אבער דאס איז קודם כל די ראשית הדברים, איך מיין אז דאס אליינס איז גענוג א דבר חשוב מאוד. אין די נושא. יא. וואס? ס'איז אלס פון די בעילום שם? ניין ניין ניין, די חלק ביסטו גלייך. וויאזוי צו פארשטיין פונקטליך די מחלוקת איז תלוי מיט דעם. איך האב עיקר חלק האב איך גערעדט קודם צו עסטעבלישן די ארכייווס. ארכיון מיט דעם וויאזוי ס'האט געארבעט די ארכיון. יא. יעצט יעצט יעצט. יעצט און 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 דאס איז דאס איז קודם כל די ערשטע נקודה וואס איך וויל ארויסרעדן, וואס איז סתם אזוי וויכטיג פאר די הבנת הדברים צו רעדן פון שטרות, אבער יעצט וויל איך גיין צו א צווייטע נושא וואס האט א קאנעקשאן דעם, באלד זעהן די קאנעקשאן ס'איז גאר אינטערעסאנט. די צווייטע נושא איז אז למעשה איז דא די נושא פון אז א שטר, נאך וואס ס'האט א תוקף, א שטר, א שטר קנין, א שטר שטר הלוואה, האט א תוקף אז מ'קען גובה זיין פון משועבדים. אונז האבן געשמועסט די ענין פון גובה זיין משועבדים, האב איך גערעדט, האבן גערעדט ביים שיעור פריער, אז דאס איז א זאך וואס די חוקרים זאגן אז ס'איז נישט א זאך וואס איז עכט אין אנדערע שיטות פון משפט, משפט בלעז, אין די אין די געגנטער איז נישט דא איז נישט דא געפינט מען נישט אזא מין זאך אז עד כדי כך, ס'איז נאר געוויסע ספעציפישע תנאים אז מ'זאל קענען גיין נאך יענעמ'ס קרקע אפילו ווען ער האט שוין פארקויפט די קרקע, אויב עפעס אין געוויסע תנאים לאזט מען אים בכלל נישט פארקויפן קרקע, אבער אויב מ'לאזט אים פארקויפן צו קענען גיין נאכקויפן, ס'איז בעצם זייער שווער, ביזנעס קען מען זייער שווער טון מיט דעם, יא, סאו די חזל אליינס זענען אפט אפן צו אויף צו דעם, אין דעם זאגן זיי, מ'טיילט אים טאקע נישט, ווייל ס'איז נישטא קיין קול, דא איז דא א קול, יא, אונז האבן אביסל גערעדט פון די קול, די קול איז נישט א מעדזשיק זאך, ס'נישט קיין א קול פון פון די קול וואס דער בעל שם טוב זאגט אז כל יום בת קול יוצאת מהר חורב, קול איז א רעאלישע זאך יא, און דארף מען אביסל וויסן די ריעליטי פון די זאכן, באט באט אבער קודם פארן אריין גיין די נקודה פון קול, זאג איך נאר אויף די עצם זאך אז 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 מ'קען גובה זיין איז א זאך וואס איז וואס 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 איז א א דאס איז א אידישע עפעס א תופעה וואס מ'זעט ביי די אידן וואס מ'זעט נישט אין אנדערע פלעצער כמובן אין יענע תקופה. סאו, שאלה וואס די ביאור הדברים. פריער האט מען גערעדט וואס אויערבאך וויל טענה'ן אז ס'האט צוטוהן מיט די איסור פון ריבית, אבער יעצט וויל איך ברענגען א צווייטע הוצאה פון א צווייטן, און איך וויל ענק סתם אזוי אינטראדוסן צו די איד עניוועיס. סאו, ס'איז געווען א. ס'איז געווען א איד וואס. ס'איז געווען א איד וואס האט געהייסן אשר גולאק האט ער געהייסן, פראפעסאר גולאק, ג ו ל א ק, אשר הכהן. פראפעסאר גולאק איז א גאר אינטערעסאנטע מענטש, זייער אינטערעסאנטע מענטש, ס'איז דא זייער ווייניג ידיעות אויף אים עכט, באמת, זעהט מיך אויס ער איז געווען זייער א. א א א זייער א א מענטש פאר זיך, זייער א פרייוועט מענטש פאר זיך אליינס, און זייער א צוריקגעצויגענער מענטש, אפילו אין זיין אקעדעמישע וועלט האט מען אים איז ער געווען זייער צוריקגעצויגן פאר זיך, זיינע ארבעט זענען גאר באוואוסטע ארבעט, אבער ער אליינס אלס א מענטש אליינס, ער האט געלערנט אין סלאבאדקע, אין א סלאבאדקע תלמוד, און ער איז געקומען פון א חבדסקע שטוב, ווייל זיין טאטע האט געהייסן שניאור זלמן הלוי, שניאור זלמן א נישט קיין כהן, א לוי מיין איך, שניאור זלמן הלוי איז געקומען פון חבדסקע משפחה, און כ'ווייס נישט צופיל וועגן דעם, געווען א שומר תורה ומצוות איז ער געווען, אבער כ'ווייס נישט, מ'ווייסט נישט, איך ווייס נישט צופיל, כ'וועל שוין זאגן נאר אביסל א שטיקל עדות אויף אים, באט וואס האט ער געטון, ער איז געווען פון די ערשטע וואס האבן זייער שטארק געוואלט, בפרט ס'איז נאך געווען פאר די הקמת המדינה, סאו זיי האבן אבער. זיי זענען געווען נתפס אביסל צו די רעיון פון ציונות, האבן זיי געוואלט זייער שטארק אז ווען מען זיין א מדינה זאל די מדינה זאל זיין שוין אוועקגעשטעלט אז די סוגיית הש"ס חושן משפט און דאס אין א וועג אז מען זאל עס קענען יוזן ווען מען שטעלט אוועק א מדינה. נישט אלע האבן געהאט רעיונות צו זיין פונקטליך א אידישע הלכה יעדע פרט, אבער זיי האבן געטענה'ט מען פארלאזט זיך אויף אלע אלטע שיטות משפט פון ענגלאנד און פון די בריטן און פון די און די אטמאנים און די אמעריקאנער און פון די ראמען לאו, אידן האבן אויך וואס צו זאגן און זיי האבן עס געוואלט אויפווייזן, און אסאך פון זיי זענען געווען אפילו פרייע אפילו געוויסע פון זיי, אבער זענען נאך געווען נישט אויך געלערנט אין ישיבות, יעצט איך רעד יעצט אין די פאר יארן, זיך אסאך פאר א מדינה, האבן זיי אנגעפאנגען צו וועלן דעוועלאפן אזא זאך וואס ווערט אנגערופן היינט אין די מאדערנע שפראך ווערט אנגערופן משפט העברי, יא זיי האבן געוואלט טענה'ן אז ס'איז נישט סתם א אוסף פון אפאר דינים, זיי האבן געהאט א מורא'דיגע חשיבות צו דעם און זיי האבן געוואלט איז דאס איז דאס איז געווען ממש פון די גרעסטע אין דעם איז געווען גולאק, גולאק אויף די אוצר החכמה דא א חלק פון זיינע ספרים יא איז גולאק האט ממש ער געווען מ'זאגט א געוויסע וועג דער מלך פון דעם, ממש דער מלך פון דעם, ער האט דורכגעטון סיי די היסטאריע פון א זאך און סיי וויאזוי ס'האט דעוועלאפט די קנינים, האט גאר גאר חשוב'ע יסודות און זאכן אין די נושאים. ס'איז דא א, ס'איז געווען א איד ס'האט געהייסן רבי אלי' קעפלען, דאס ווייסט ווער רבי אלי' קעפלען איז געווען? כ'האב שוין אמאל גערעדט פון אים, רבי אלי' קעפלען איז אוועק ביי די אין די דרייסיגער, דאכט זיך 34 36, געווען א עילוי נורא ואיום פון סלאבאדקע, ער איז געווען א זון פונעם, ווי הייסט זיין טאטע? זיין טאטע איז אויך געווען א פעימאס גרויסע, דער ראקאווער עילוי האט ער געהייסן זיין טאטע, איז געווען זייער נאנט מיט רבי חיים בריסקער, אבער רבי אלי' קעפלען איז געווען א אינטערעסאנטע מענטש, ער איז געווען א מגיד שיעור אין בית מדרש לרבנים אין בערלין, באט ער איז געווען א סלאבאדקע תלמיד און. און אין די עולם הישיבות האט מען געוואוסט רבי אלי' קאפלען איז א נאמען וואס מען קען נישט אזוי ווייסט די אלע סלאבאדקע סלאבאדקע האבן געהאט גרויס דרך ארץ רבי אלי' קאפלען געווען א עילוי נורא איז דא א אינטערעסאנטע מאמר איך וועל עס פארליינען א מינוט נאר נאכדעם וועל איך איבערזאגן זאל פשוט אביסל אין קאנטעקסט רבי אלי' קאפלען זיין ספר בעקבות היראה עמוד ס"ז איז זייער אינטערעסאנט ער שרייבט א מאמר אויף דעם און ס'האט אביסל שייכות וואס איך האב געזאגט היינט זייט איך דארף מען וויסן אז. טאקע, ס'איז דא די חלק וואס מ'האט געשמועסט פון יאשע בער פון באסטן, ס'איז דא די חלק אז ס'דארף נישט אייביג, אפילו דו ווייסט די ריזען דערפאר, אבער ס'האט נישט צוטון מיט די פארמולע פון די עצם דין אליינס, און דו ווייסט די ריזען פארוואס מ'האט געוואלט מאכן א אטאם באמבע, איז נישט קיין שום נפקא מינה לגבי די מציאות שדי אין די אטאם באמבע. אבער מצד שני, מען פארלירט זייער אסאך ווען מען ווייסט נישט בכלל די היסטאריע פון די זאך. איז איך וועל פארליינען אפאר שורות און נאכדעם צוקומען וואס זיי זאגן. אבער אין זיין ספר עקבות היראה שרייבט ער אזא מאמר, רבי אברהם אלי' שרייבט ער אזוי, ומי ומי ההולכים וחודרים חדירה גמורה, ס'הייסט אזוי, יסודי המשפט העברי. זאגט ער, מי ומי ההולכים וחודרים חדירה גמורה ואמיתית לתוך היכל המשפט הענקי של הלכה התלמודית. מי הראויים והגונים לחשוף מסתריו צו אויפווייזן די ולהראות יסודותיו כדי להראות לעין כל מבקש כשהם מובנים בינה ישרה ומסודרים סדר נכון. יש מחלוקת בדבר, אנשי המדע המודרני סוברים שרק הם מגיעים למידה זו. די אנשי המדע, די שטודירטע מענטשן זאגן נאר זיי. נישט סייענס, אנשי המדע מיינט נישט סייענס, אנשי המדע מיינט אנשי המדע דאס איז אקאדעמיע, די אקאדעמישע וועלט האלטן אז נאר זיי זענען די וואס זענען ראויים צו די זאך, איז נאר זיי זענען געקומען צו די מידה, פירוש אמיתי וגילוי נכון לכל, פירוש אמיתי וגילוי נכון לכל דבר הלכה בדרך המדע תמצא, אין כמוהו מורה מבואות לכל פינה נעלמת, ואין כמוהו מסדר מובהק על פי ההגיון הבריא לכל אותו החומר הרב שנצטבר חמרים במשך הדורות הרבים ממתן תורה ועד עתה. חלוקים עליהם בענין זה תלמידיו המובהקים שבית מדרשינו הישן האנשים האלה שאבלו רוב שנותיהם מתוך עמל והגיעה בכל אפסי התורה שבעל פה לא יוכלו להסכים בשום אופן כי מי שלא הכיר רוב זמנו על מזבח התורה לבדו מי שבא ללמוד תורה על פי תכסיסיו המדעיים שקנה לו ממקום אחר נישט אין בית מדרש יקלע למטרה ולא יחטיא יכוון לאמת ולא יטעה שם רע יצא בין אנשי המדע על תלמידי בית מדרש הישן כי לא דורשי אמת הם נישט בעסער געבט א מינוט צוריק וואס דער בית מדרש הישן האלט אויף די אקאדעמיע זאגט ער און נאך מער פון דעם ס'דא גייט ארויס דא א שם רע אויף די אקאדעמישע מענטשן אנטשולדיגט שם רע האבן די אקאדעמישע מענטשן אויף תלמידי חכמים וואס זיי זאגן כי לא דורשי אמת הם אלא דורשי פלפול ושם רע יצא מבין תלמידי בית מדרש אנשי המדע כי רק דורשי השערות הם, זיי נאר טעאריס ולא דורשי אמת רק מרחמים מלמעלה הם ולא מעמיקי חקר הלמדן והמדעי, דער למדן מיט דער וואס טוט אין מדע. די אקאדעמישע, די למדן אקאדעמיע, מתרחקין איפה זה מזה, זיי דעפארטן, זיי גייען אנדערע וועג אינגאנצן, ומבטלין איש את חברו ביטול גמור שאין לו תקנה. אילו היה בידינו להזמין שניהם לפונדק אחד על מנת שילמדו איש מרעהו את הטוב והמועיל, ודאי שכל אחד מהם היה מצליח יותר. אבל המתנגד הראשון להזדמנות כזו המדעי, זאגט ער אבער, ער זאגט אבער זאלסט וויסן, די ערשטע מתנגד אויף דעם איז נישט די למדן, זאגט ער, די ערשטע מתנגד איז די מדעי. זאגט מיין נישט אז די התנגדות קומט פון די וועלט פון למדנות, ס'קומט מער פון די אקאדעמישע וועלט, די אוועקצושטופן און נישט זיך וועלן טרעפן לפונדק אחד, אזוי זאגט ער. און זאגט ער, ער זאגט זייער שארף, זאגט רבי אברהם אלי', עשרה, ער האט דאך געוואוסט, ער איז דאך געווען אין בערלין, ער האט געטיטשט אין בית מדרש לרבנים, ער האט געקענט זייער גוט די אקאדעמישע וועלט, זאגט ער, עשרה קבין זכוכית ירדו לעולם, תשעה נטלו המדע והמודרני, ואחד כל העולם כולו, זאגט ער, עשרה, אין לך בר דעת שדעתו זכה עליו כל כך, ושהיה מעמד כל כך על דעתו זו, כמי ששקעה את רוחו בהרבה או במעט תחת נדבך המדע המפורסם השולט כעת באירופה. ס'איז קלאר אזוי, די אקאדעמישע וועלט האט נישט קיין שום האמבלנעס זאגט ער, ער רעדט נאך אין זיינע צייטן. המדע הזה מרוב חידושיו הנפלאים, הרבה לתת את חנו בעיני כל הדורשים אותו עד אשר התחיל לחבבו חיבה בלתי סבירה גם במקומות שאינו ראוי לכך. והתחילו להאמין בו אמונה, ס'איז געווארן אזא אמונה שאינה פוסקת גם במקום שאינו נאמן עליו זאגט ער. התרגלו לחשוב כי הוא ואפס עוד, ס'איז גארנישט דא, הוא ואפסי עוד. וכל המקום אשר לא דרכה כף רגלו בו עזוב ושומר ומצוה לרחם עליו. אבער ומאחר שתורת הלכות בישראל אבדה בה מקדם ועד עתה רק הגאונים התלמודיים תקיפי השכל וזכי הדעת שלא למגע גדול בשום מדע אחד מלבד מדע התורה, פארשטייט זיך רינגלט ארום ברובם הכתוב מדבר זאגט ער, על כן אין שום תמיהה בדבר אם נשמע מפיהן של בני המדע המודרני את הדברים אשר כתב מר אשר גלק בהקדמת ספרו בשורה הראשונה, מיום שהתחילו להשתמש בדרכי המדע המודרני במחקר ספרותינו נשאר המשפט העברי אחת הפינות העזובות והשוממות ביותר, ונאמר, כל ספרותינו המשפטית הרחבה נשארה עד נשכח, אשר פה ושם נגעו חוקרים שונים בקצה גבולותיו, אבל עדיין לא חדר איש מזיהם תכסיסי המדע לתוכו ולא טחן את עמקיו והרהוריו, יא. ולי נראה זאגט ער, כי אין הנוף נשכח שהרמב"ם שורה בתוכו, ואין השדה עזוב שרש"י עבד בו, ואין המקום שמם שרבי יוסף קארו ליקט את פירותיו והכניס לבית יוסף, ואין תורה טעונה רחמים שהרבה קבוצים של גדולי כשרון יושבים ועוסקים בה עד היום ומסייגים להבינה היטב ברוח נכון והשקפה ישרה, ואם יש גם כאלה שאין להם אלא לפלפל בה ולא בינתם תשפוט, אין זה מגרע את כוחם של הללו המרחיקים את רקידי הפלפול, ואין מגמתם אלא על ישרות הפשט ואמיתיות כוונה בלי סתירה ומדחה. אמנם כן, עולם הלכה עולם בודד הוא. די וועלט פון הלכה איז א א וועלט וואס איז אייסעלעיטעד וועלט, אחרים לא באו רק בניו ובני בריתו, אבל עולם חי, ס'איז נישט אזא אייסעלעיטעד וועלט, אבער ס'איז א לעבעדיגע וועלט, חי ומחיה, היא חי הנושא את עצמו, ס'איז א חי הנושא את עצמו, מדור לדור, ממדינה למדינה, מארץ ישראל לבבל, מבבל לספרד וצרפת, משם לאשכנז, מאשכנז לליטא ולפוילן, היא חי את חייו בדרור גמור, חרות על הלוחות, כנתינתן מסיני, ועדיין לא נגעו בו כלי זיינה של עולם אחר לחתכו איברים איברים, לתרגמו למושגים אחרים, לטשטש על ידי כך את טהרי מושגיו, זאגט ער, און אזוי גייט ער ווייטער און ווייטער, ס'איז גאר גאר אינטערעסאנטע אינטערעסאנטע מאמר, אבער אזוי ווי איך האב געזאגט פריער אז אז ער זאגט אז די פראבלעם איז הלוואי ווען מ'קען יא זיי צוזאמטרעפן, פארשטיין יא, נאר ער וויל זיי געבן אביסל, ער וויל זיי שטעלן אויפן פלאץ, ער זאגט זיי, זאגט ער, מר אשר גלק מחבר הספר יסודי המשפט העברי לא זר הוא במחנה הלומדים, הוא למד בנעוריו בישיבת סלאבאדקע, ומקורות התלמוד והפוסקים פתוחין ומובנים לו, ער איז איינער וואס קען יא, ואת ספרו כתב בסדר נאה, בכיוון יפה ובסגנון הדר, כל המעיין בו מוצא נחת, בין למי שבקי בהלכות בין למי שאינו בקי בהן, הספר הזה מביא תועלת. לא בנין ישובים במדבר שממה עשה המחבר הנכבד, אלא תוס' סידור נאה באחת מפינותיו של בית ספרים ענקי, זאגט ער יא, ער האט טאקע געטון עפעס, שהכל מוכן בו מכבר בשביל מי שבן בית בו, ואף על פי כן, מי שניגש אל עבודת חיבורו זה לאחר. שנתגייר בהיכל המדע ולאחר שקיבל עליו מרותו, על כרחו שדבקה בו קצת ממידת השטחיות ולא החזיק מעמד. ידידו אנכי ומבטיחני שלא יתרעם עלי בהראותו מקומות שספרו צריך תיקון בהם וגם יבין לי שאין הכוונה בכך אלא לטובה למען ישמעו ויראו מעומק ההלכה ולא ימהרו להחליט בדבר על סמך השערה בלבד ואף על פי שהיא מדעית. נאכדעם האט ער גאנצעטע הערות אויף זיין ספר, דאס איז וואס ער שרייבט. איז איך וואלט איינמאל אביסל מסביר ווער די ווער די מענטשן זענען געווען, איז אביסל קאנטעקסט. יעצט למעשה ער טענה'ט, ער וויל טענה'ן א גאר אינטערעסאנטע רעיון פון וואו קומט, ער וויל זאגן גאר אינטערעסאנטע רעיון פון וואו קומט די ענין פון שעבוד נכסים. ער וויל זאגן אז די רעיון פון שעבוד נכסים קומט, זאגט ער, ווייל. זאגט ער א מורא'דיגע זאך, ער זאגט, ער דינגט זיך מיט אוירבאך, וואס אוירבאך זאגט אז ס'קומט פון, ס'קומט וועגן ריבית, יא, און און ער זאגט אז די עיקר סיבה, ער ברענגט אביסל ראיות צו דעם, אבער די ראיות זענען גאנץ שוואך, אבער די געדאנק איז גאנץ גוט, אז דאס אז מ'זאל נוצן אזוי שטארק די ענין פון אחריות נכסים ווי א וועג צו מפתיע זיין חובות, קומט פון די פלאץ אז. אונז ווייסן דא א ריזיגע נפקא מינה צווישן אידן און גוים בנוגע קאלעקטן חובות, דאס איז א מורא'דיג וויכטיגע נקודה צו רעדן, אז ביי די גוים האט מען קאלעקטעד חובות, אז דו האסט נישט געהאט צו באצאלן האט מען דיך גענומען און מען האט דיך אויסגעפייניגט, מען האט דיך גענוצט, מען האט דיך פארקויפט, מען האט דיך גענוצט פאר א עבד, די אמת איז אז ווער ס'ווייסט אז א ביז ממש, וואס? פסוק שטייט אויך אזוי, ניין? ניין, נישט אויף חובות, ניין. יא, און אפילו דאס איז נישט פשוט, באט איך זאג נאר. פון נאך בית בית שני נישט דא אזאך פון עבד עברי עניוועיס סאו די פוינט איז מ'האט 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 ביי די אידן איז שוין גאר פרי האט מען מבטל געווען די זאך אין נביא שטייט מ'פלעגט פארקויפן קינדער פאר חובות אבער בעצם די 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 מ'האט אוועקגענומען בכלל די זכות ווער ס'ווייסט אין די סיקסטין סעווענטין עיטין סענטשערי די אלע מעשות פון די פריצים אידן נישט געהאט צו צאלן די חוב האט מען גענומען מ'האט אריינגעלייגט אין תפיסה און אנגעקלאפט די ביינער געמאכט ארבעט און פארקויפט און געמאכט טון. אין די אידישע הלכה איז נישטא אזא זאך, א מענטש האט נישט באצאלט קיין חוב, די בעסטע תירוץ וועט די ברך משה זאגן איז אין לי, זאג אין לי, געענדיגט, כ'האב נישט, יא, כ'האב נישט, איז די בעסטע טענה, זיי קען טענה'ן, און קענסט דיך גארנישט, מיט די אידישע הלכה קענסטו גארנישט טון, די ענגליש לאו, היינט איז שוין אנדערש אביסל, אבער ממש ביז לעצטנס ענגליש לאו האסטו געקענט איינשפארן אין תפיסה, איך האב נישט געהאט צייט נאכצוקוקן די אמעריקאנער לאו, אז א מענטש באצאלט נישט א חוב קענסטו אים איינשפארן אין תפיסה, קענסט אים אויספייניגן, קענסט, יא. שטייט אז מ'זאל נישט פייניגן. איז איז איז. איז על כל פנים, און די הלכה איז, די הלכה איז אז אוועקגענומען בעצם, סאו בעיסיקלי זאגט ער די הלכה האט געמוזט זוכן עפעס א וועג אז אז ס'זאל זיין א וועג וויאזוי א מענטש זאל וועלן, אז ס'זאל זיין א וועג ווי צו קענען קאלעקטן חובות, אז דו נעמסט אוועק די זאך אז דו זאגסט אז די שעבוד הגוף און ער קען זאגן אין לי, בעיסיקלי איז איז אויס געשעפט, יא? סאו דעם זאגט ער אז. וויבאלד זאגט ער בעמינו איז נתפשט געווארן די ביטול פון די שעבוד הגוף, ווער ס'ווייסט אייביג די לשון פון ראשונים אייביג איז דא איז דא שעבוד הגוף און שעבוד נכסים, ווען נישטא קיין שעבוד הגוף איז נישטא שעבוד נכסים, אבער בעיסיקלי זאגט ער בעצם זאגט ער בעצם שעבוד הגוף איז כמעט בטל, פארוואס? ווייל ער קען זאגן אייביג אין לי, איז די שעבוד נכסים קומט אז עס זאל האבן עפעס א תוקף די שעבוד הגוף, יא ס'איז א ערב די שעבוד הגוף, זייער א שיינע הסבר, ס'איז א גאר ביוטיפול הסבר וואס ער זאגט, און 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 אזוי האט מען פריער געזאגט אז ווען זיי ווען זיי זאגן זאגן זיי אז מען זאגט גוט זאגט מען גוט, און מען דארף און מען דארף עס לערנען, אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי ארי' קאפלאן זאגט. ער זאגט דאך עניוועי זאגט אז די עיקר קומט פון די אקעדעמיע, איך האב שוין אמאל פארציילט די מעשה פון משה בוקסבוים וואס האט מיר געזאגט פון מכון ירושלים, פראפעסאר אויערבאך ווען זיין טאטע האט ארויסגעגעבן. זיין טאטע רבי יוסל בוקסבוים איז דער יושב ראש מכון ירושלים האט ארויסגעגעבן אנגעפאנגען צו ארבעטן אויף די חכמי אשכנז איז ער געקומען ער האט געארבעט אויף די רא"ש איז ער געקומען צו פראפעסאר אויערבאך און האט אים געבעטן זאל אים העלפן עפעס וועגן געוויסע פראפעסאר אויערבאך איז געווען א גרויסער מומחה אויף רא"ש און בכלל אויף עני עני פון די ראשונים און האט אים געזאגט אז ר' איד בלייב דיך מיט דיין מיט דיין פיעלדס עס טוסט אביסל אין די ספר'לעך און דאס, און לאז עס ביי אונז די אקעדעמיע, אונז זעמיר די וואס ארבעטן ארויסגעבן די ראשונים, כאילו יעדער זאל זיך האלטן זייער תחום. און אזוי ווי ער האט מיר פארציילט, משה האט מיר פארציילט אז זיין טאטע האט אים געזאגט אז יארן שפעטער, בערך דרייסיג יאר שפעטער, האט זי באקומען א פאון קאל פון פראפעסאר אויערבאך'ס ווייב, אז פראפעסאר אויערבאך זיצט אויף זיין קראנקע בעט, ער איז שוין ממש פארן פארן נפטר געווארן, און ער בעט ער זאל אריבערקומען, ער געוואוינט אין שערי חסד, ער זאל אריבערקומען צו אים אינדערהיים. ער איז אריבערגעקומען, האט פראפעסאר אויערבאך געזאגט אז איך. עס טוט מיר וויי, איך האב דיר יארן צוריק האב איך דיך אזוי אוועקגעשטופט, און למעשה היינט זעה איך אז למעשה די וואס זענען די עיקר וואס זענען נהנה פון מיינע ארבעט, זענען די פרומע אידן, די היימישע אידן, איך מיין נישט א פרומע, ער איז אויך געווען פרום, אבער איך רעד, די אידן זיצן על התורה ווי אונז האבן פריער געשמועסט. אין אנדערע ווערטער האבן פריער געשמועסט, די אקעדעמיע האט אסאך מאל ארויסגעווארפן די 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 אזוי ווי אזוי ווי רבי אריה קאפלאן טענה'ט, און ממילא וויל ער דיך איבערבעטן, און ער האט אים געזאגט אז איך האב געהערט, אה ער האט אים געבעטן וועגן תשובת מהרי"ק, איך האב געהערט אז דו געבסט ארויס תשובת הרא"ש, האט ער אים געזאגט איך האב געדרוקט אין אין ווי איז געווען התרבות מיין איך איז געווען איינע פון די קובצים, האב איך געדרוקט צען תשובות פון רא"ש פון כתב יד וואס איז כאילו ער געהאט די זכות אויף דעם, איך לאז דיך עס דרוקען, און טאקע זאל זיין לעילוי נשמתי, און טאקע עס שטייט דארט א שכוח פאר פרופסור א' א' אויערבאך זאל זיין לעילוי נשמתו שטייט אין די תשובת הרא"ש. אקעי, סאו דאס איז געווען, אה, סאו וויל איך מאכן א השלמה צו די נקודות וואס האבן געשמועסט די ברייטע נושאים וואס ארום גערעדט, אז למעשה לויט חזל איז אויב מ'האלט שפיטה דאורייתא איז אפילו אדער על כל פנים למעשה שפיטה דרבנן נישט קיין נפקא מינה, די סיבה וואס דא א חילוק פון מטלטלין און לקוחות, פון מטלטלין און קרקע, איז ווייל דא איז דא א קול דא נישט דא קיין קול, וואס איך פריער געזאגט. איך ווייס נישט פונקטליך וואס די קול מיינט. דאס הייסט איך ווייס וואס די קול מיינט, די קול מיינט ס'איז דא א קול. צו פארשטיין די ריעליטי, ס'איז א זאך וואס האט צו טון מיט די ריעליטי דעמאלטס. אז חזל זאגן ס'איז דא א קול, נישט אזוי, נישט עפעס א, עס איז געווען א קול, אבוויעסלי איז געווען א קול. צו ס'מאכט סענס היינט צו זיין א קול, היינט מאכט נישט קיין סענס. נישטא קיין קול היינט ווען איך מאך א הלוואה, איך בארג פאר איינעם געלט, נישטא קיין קול אז איך האב געמאכט א הלוואה, נישטא קיין קול איך מאך א מכירה. ביי הלוואה שטייט אין גמרא נאר ווען מ'מאכט א שטר, און ביי מלווה, ביי מכירה אפילו אן א שטר, עצם מעשה מכירה. פארשטייט זיך אליינס אז דאס אז די מעשה מכירה מאכט א קול האט צו טון מיט א אנדערע מין וועג, אנדערע מין קאמיוניטי, ס'איז א געוויסע וועג א קאמיוניטי וואס, איך זאג נישט דא לויף איך צוריק צו די תנך, אבער מ'זעט א בועז מאכט א מכירה, מ'זעט אברהם אבינו מאכט די שער העיר, ס'איז א אנדערע סארט מין ענווייראמענט ווי אזוי מכירות גייען פאר, און מ'דארף פארשטיין אין אמאליגע וועלט ווען מ'האט געמאכט מכירות און זאכן איז געווען אלץ א מיט די גאנצע קהילה, איך וויל נישט אריינגיין ווי ס'איז געארבעט, ס'איז געווען פראנט פון יעדעם איינעם, ווייל די עיקר דזשאדזשעס איז די עם, די עם, די פאלק. די דעוועלאפמענט פון מערכת המשפט שפעטער איז אז מ'האט גענומען געוויסע מענטשן זענען שליחי העם אזוי ווי אבער אלץ איז לפני ש לפני פאר די גאנצע שטאט און זאך שיריים פון דעם איז נאך געווען יא עקזעקטלי אלעס קומט פון חלקים פון דעם אלעס דעוועלאפט זיך פון דעם אבער די פוינט איז אונז פארשטייען נישט פונקטליך אבער ס'קלאר אז די קול וואס איז געווען די קול וואס איז געווען די קול וואס איז געווען בימי חזל איז נישט איז נישט קיין קול פון היינט דאס איז נישט דאס איז נאטינג טו טאלק אבאוט יא ס'איז נישט וואס צו רעדן באט. באט אבער איך זאג קלאר זיי רעדן פון איך זאג ס'איז א עפענונג האב איך געזאגט איז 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 אבער איך זאג הגם דארט רעד איך פון די תנך אבער ס'האט נישט צו טון איך באט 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 די אמת איז אבער ס'איז נאך אסאך מער פון דעם ס'איז נאך אסאך מער פון דעם וואס אסאך מער פון דעם איז אז היינט איז נישטא קיין קול קיינער וועט נישט זאגן ס'דא א קול ווען ער מאכט א זאך און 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 איז איז באמת די פוסקים האבן דן געווען וועגן דעם. וואס וועט זיין צו היינטיגע צייטן על פי דין תורה? על פי דין תורה, וואס איינער וואס זאגט ער וויל אויסהערן די דין תורה, וויל וויסן צו ער קען גיין גובה זיין פון די לקוחות, יא? ווען ער האט א שטר. איז איז מרדכי בערגער האט אונז געוויזן אז ער האט געטראפן אביסל וואס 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 אפאר האבן געטון אין דעם, איז דא א תשובה אין בית יצחק פון לעמבערגער רב אויף די נושא, איז דא א תשובה פון ר' משה פיינשטיין אין די נושא. אין אגרות משה, איך וועל קודם גיין צו די אגרות משה נאכדעם גיין צו די בית יצחק, אין אגרות משה חלק ב', סימן ס"ב, איז זאגט ער, ער איז דן אז די דינא דמלכותא, וואס פשט די דינא דמלכותא איז נישט אזא זאך אז דו קענסט נישט גיין גובה זיין פון פון דעמאלטס אויך נישט געווען אבער דו קענסט נישט גיין גובה זיין פון לקוחות ווען דו ביסט שולדיג געלט, יעצט אויב ס'איז דא א פראפער וועג אז יענער זאל נישט קענען פארקויפן א צווייטע מעשה האבן געשמועסט אבער בעצם קענסט נישט גיין גובה זיין פון לקוחות, זאגט ער זאגט ער ער איז דן צו דינא דמלכותא וועט משפיע זיין אויף די דין פון גבייה משועבדים. משה זאגט ובעצם מסתבר שגם מעצם הדין לא משתעבדין על קרקעות במדינות שעושין ענין מכירת קרקעות רק כדיניהם, דארט טוט מען די געשעפטן, מען טוט נישט משום ששעבוד תלוי בסמיכות דעת של המלווה, ובוודאי ליכא סמיכות דעת כשערכאות המדינה לא יסכימו לזה, ופשוט שאף במכירת קרקעות הבתים לא נקנה במדינתינו כדומה לא בכסף לא בשטר, כל זמן שלא עשה לו כדין המדינה, ביזנעס טוט ער ווי א גוי, ווי זאגט איך מיין ווי די גוי'אישע לאוס, אזוי ווי יואלי טענה'ט אייביג, די הייליגע אמעריקאנער לאו זאגט ער אייביג, כ'ווייס נישט פארוואס ער רופט עס נישט הייליג, ווייל כ'מיין דשום אדם לא סמך דעתו על דין המדינה וזה, ער מיינט הייליג ווייל ביי אים יעדע זאך וואס שטייט שטייט אין חזל דינא דמלכותא דינא איז די ווערטער פון שמואל, ער קאכט זיך אין די ווערטער פון שמואל, ועל כל פנים איז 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 למעשה אזוי פסק'נט אויכעט ר' אלישיב אין קובץ תשובות חלק ג' סימן קצ"ג, ר' אשר ווייס האלט אויך אזוי אז היינט איז נישטא אזא זאך קול, ס'איז נישטא אזא זאך קול בכלל, נישטא אזא זאך אז מ'קען גובה זיין, מ'קען נישט גובה זיין. אבער אינטערעסאנט צו ברענגען די בית יצחק, דער לעמבערגער רב אין חושן משפט אין סוף סימן כ"ז נעמט אויך אן אזוי, אבער ער זאגט אזוי, איך פארליין זיין לשון, און קוקט ווי שיין, ווי ער זאגט עס, און עס איז א השלמה צו די תחילת דברינו. הנה כפי הדין והלכה מלוה בשטר גובה מנכסים משועבדים גובה מלקוחות און כשאכל בחור ביתו אחר כך גובין בעלי חוב מהלקוחות ולא היינו נוהגין כן ואיך יכלו ישראל לציית לדינא זאגט ער זאגט ער און אויב יא ווי זאל א איד וואס הערט אויס דין תורה קענען קויפן א הויז ואחר יוציא אותו בעל חוב לדין תורה נענית דעתי דעכשיו שבחוקי הממשלה נעשה טאבעלע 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 מיט א א טאבו וואס זאגן מיר היינט גייט מען צוריק צו די ארידזשינעל שטר. ארכיון. איז דאס איז געווען די ארידזשינעל ארכיון, יא, די ערכאה של גוים, יא. בכלל התקנה דחוב שלא נכתב, איז ליגט אין תקנה דחוב, אז א חוב שלא נכתב בטאבעלע אינו בכלל שעבוד נכסים, רק שנכתב בטאבעלע גובים מהבית, וכל חוב שלא נרשם בטאבעלע אינו יכול לגבות משועבדים, על כן הקונה בית אינו בחוב עליו כלום אף על פי דין תורה, דבזה דינא מכעיסא דינא, עיין בתומי כ"ז לענין וועקסל, ויש בית דין לפסוק חוקי המדינה. עד כאן איז. איז געווען די הקדמה צו די זאך, יעצט דארף איך רעדן אויף די עצם סוגיא אליינס, אבער אזוי ווי שוין אזוי שפעט, און עס איז שוין דא א רגל אחת מבפנים א רגל אחת מבחוץ, איז אם ירצה השם בהמשך, וואס? איך בין דא, איך שטיי פשוט, איך פארשטיי נישט. סאו לאמיר רעדן אפאר מינוט אביסל וועגן די סוגיא, מ'זעט ווי מ'וועט אנקומען. איז למעשה האבן מיר געזען די גמרא, די גמרא זאגט, שמואל זאגט, מאי טעמא דרבנן, אז רבנן האלטן אחריות לאו, אחריות איז טעות סופר, יעצט האט מען געזען די גמרא זאגט אחריות איז טעות סופר, און אזוי האלטן די חכמים. יעצט די שאלה איז, די גרויסע שאלה וואס מען דן איז, וואס דארף מען צוקומען בכלל צו די דין פון אחריות טעות סופר, פארוואס איז ר' מאיר, און פארוואס איז ר' מאיר חולק, לכאורה די עיקר דין איז דאך לכאורה אז די שעבוד איז חל מכח די הלוואה אליינס, די הלוואה אליינס מאכט א שעבוד, נכסי דבר איניש אינון ערבין, ס'איז מסביר פארוואס, אבער נישט קיין חילוק, אונז פסק'נען דאך א שעבודא דאורייתא, איז בעצם מן התורה ווערט דאך משועבד, אלע נכסים ווערט דאך משועבד מן התורה, נאר ביי מלוה הפה וואס איז נישטא קיין שטר, ביי הלוואה, חכמים האבן געזאגט מ'קען נישט גובה זיין משועבדים אז נישטא קיין קול, יא, און דעמאלטס איז דא, דעמאלטס איז דא פסידא לקיחה, אבער ביי מלוה בשטר וואס איז דא א קול, איז קען זיך יא גובה זיין, ער איז גובה מצד די עיקר הדין, מצד דאורייתא לכאורה, מצד ההלוואה משעבד געווען די נכסים. איז אויב אזוי וואס דארף מען צוקומען צו אחריות טעות סופר, ס'איז כאילו אדער וואס, אז אחריות טעות סופר מיינט אז כאילו שטייט יא אין די שטר. אפילו וואס א חילוק שטייט יא אדער שטייט צו נישט, אז ס'איז דא א קול, אז ס'דא א קול ווייל ס'איז געווען א מלוה בשטר איז דא א קול, און אפילו שטייט נישט אריינגעשריבן אין שטר, און ס'איז נישט דא די תקנה דרבנן צו מבטל זיין די שעבוד דאורייתא, ווייל יעצט איז ער גובה די נכסים מכח די עצם שעבוד פון די הלוואה, די שטר איז נאר א היכי תמצא, אבער איך מיין צו זאגן ס'איז נישטא קיין שום ריזען אז ס'זאל קענען בלייבן מיט די דאורייתא'דיגע דין. אבער די גמרא זעט נישט אזוי, די גמרא זעט אויס אז פשט איז אז דארפסט צוקומען צו טעות סופר אז כאילו ס'שטייט אריינגעשריבן אין די שטר, כאילו ס'איז א מיסטעיק אז מ'האט נישט אריינגעשריבן, וואס איז פשט אין די גמרא? און באמת אין ראשונים זעט אויס אין הכי נמי, אז באמת למאן דאמר אחריות טעות סופר די עיקר נקודה איז אז אז ער געהאט א טעות אז דאס האט נישט אז די טעות איז אז די טעות זיינער איז מיט דעם וואס ער האט נישט געבעטן אז מ'זאל שרייבן, און ממילא די פשט איז ווען ס'וואלט נישט געווען קיין טעות, למשל למאן דאמר אחריות לאו טעות סופר די לשון התוס' אין דף י"ג עמוד ב' איז שמחל לו השעבוד, די פשט איז אז אז מ'זאגט ס'איז נישט קיין טעות מיינט אז מיט דעם וואס מ'שרייבט עס נישט איז א סימן אז ער האט מוחל געווען די שעבוד, אבער למאן דאמר אחריות טעות סופר וויבאלד ער האלט ס'איז א טעות אז מ'האט עס נישט געשריבן און ממילא איז נישטא קיין ראיה האט מוחל געווען די שעבוד איז נישט די פשט ממילא ווערט עס טאקע גערעכנט כאילו ס'איז געשריבן געווארן ממילא מכח די שטר איז חל אחריות נכסים. ניין, ס'איז נאר א הסבר פארוואס איך זאג פארוואס מ'האט אז די נישט שרייבן ווייזט נישט מ'האט מוחל געווען, איך זאג ס'איז נאר א טעות, אבער ס'איז נישט באמת אז די שטר איז עס מוחל, אזוי איז די לשון, קומט דאס בעצם די הלוואה איז עס מוחל, אזוי איז די לשון הרא"ש אין בבא בתרא פרק ג' סימן ל"ח, אפילו מאן דאמר אחריות לאו טעות סופר, איז הני מילי כשנזקק לשטר ולא פירשו בו אחריות און לאו טעות סופר כך איתא מינה, מיט אנדערע ווערטער ער זאגט קלאר אז אויב אחריות לאו טעות סופר דאס אז זיי האבן נישט אויסגעהערט די אחריות און זיי האבן געהאנדלט צווישן זיך איז ווייזט א ראיה אז ער האט געמיינט מוחל זיין אויף די שעבוד נכסים. אזוי שטייט אויך אין תוס' רי"ד אין בבא בתרא קס"ט, ער ברענגט אראפ די דין פון עולא וואס האלט שעבודא דאורייתא אפילו בסתם, זאגט תוס' רי"ד אז ס'האט נישט קיין קשר צו די מחלוקת פון ר' מאיר און די רבנן צו אחריות טעות סופר צו נישט. ר' מאיר זאגט ער האלט אז אויב נישטא קיין אחריות נכסים איז ער נישט גובה משועבדים, כי מוכחא מילתא זאגט תוס' רי"ד אז כיוון שבכל השטרות כותבין וכאן דלא כתב, שמע מינה שתנאי היה ביניהם אז ס'איז שלא באחריות, אבער זה אבער אויף דאס איז ברור אז אפילו אן א תנאי איז ער אוודאי גובה לויט די מאן דאמר וואס האלט שעבודא דאורייתא. נאר וואס דען, דאס אז זיי שרייבן נישט אריין ווייל איבעראל האט מען געשריבן, יא דאס איז דאס איז דאס איז מוכרח, די רבנן האלטן ניין אז דאס ווערט נישט געשריבן איז נישט ווייל איז נאר איז נישט ווייל ס'איז געווען בעצם א תנאי אז ס'זאל נישט זיין, נאר ס'איז א טעות סופר, אזוי ווי מבואר אין תוס' רי"ד אזוי ווי אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אין תוס' און די רא"ש וואס האבן דערמאנט. די שער המשפט אין סימן ל"ט אין סעיף קטן א', ער וויל באמת מיישב זיין אז שמואל איז לשיטתו. שמואל האלט אין בבא בתרא קע"ה עמוד ב' אז שעבודא לאו דאורייתא. איז זאגט ער אזוי, באמת למאן דאמר שעבודא דאורייתא דארף מען נישט צוקומען צו אחריות טעות סופר, אזוי ווי די קשיא. נאר למאן דאמר שבירה אלץ שבירה לאדרייסא, דארף מען צוקוקן צו טעות סופר, אז כאילו ס'שטייט געשריבן. אין אנדערע ווערטער, די מחלוקת אויב אחריות טעות סופר אדער נישט טעות סופר איז, ווייל די פשט איז אז די וויבאלד מכח די הלוואה איז נישט חל די שעבוד, ווייל אונז גיימיר יעצט למאן דאמר שעבודא לאו דאורייתא, דאס איז די שיטה פון שמואל, און דאס וואס איז יא חל איז מכח די שטר אליינס, דאס איז די גדר פון די תקנה דרבנן אז נאר א מלווה בשטר איז גובה, אז די פשט איז ס'חל מכח די שטר, ווייל בעצם די הלוואה דארף עס נישט חל זיין שעבודא לאו דאורייתא, אויף דעם איז א מחלוקת אין תנאים, לויט שמואל, אויב מ'זאגט אחריות טעות סופר ממילא אויב אזוי איז כאילו שטייט אין די שטר, ס'איז טאקע אזוי ווי ס'איז פשוט די לשון הגמרא, ס'איז כאילו ס'שטייט אין די שטר, ס'איז כאילו ס'איז נשתעבד מכח השטר, אדער מ'זאגט נישט טעות סופר און ס'איז נישט משתעבד מכח השטר, יעצט באמת, די וועג וואס מ'האט פריער געלערנט אין ראשונים האבן געזאגט אז אין הכי נמי, די ווארט איז נישט ווייל ס'איז כאילו ס'איז געשריבן אין שטר, די ווארט איז אז איך האב נישט קיין ראיה אויף די מחילה, יא? אבער לויט די וועג איז עס ממש אזוי ווי מ'לערנט פשוט די גמרא. יעצט, די וועג צו כאפן ווי שטארק די ראשונים גייען, די ערשטע וועג, נישט אזוי ווי די וועג, איז אזוי ווי כ'האב געזאגט ביים שיעור, די שיטה פון די חכמי אנגליה, תוס' חכמי אנגליה, זיי האבן א יוניק פשט אין אחריות טעות סופר, זיי זאגן אחריות סופר מיינט נישט אז די סופר, דאס איז א טעות אין די סופר. אחריות, דאס וואס געוויסע סופרים שרייבן יא אריין אן אחריות כאילו אז מ'דארף עס אריינשרייבן, דאס איז א טעות אין די סופר, ווייל די הלוואה אליינס איז מחייב. דאס איז ממש, דאס איז גוט ארויסגעברענגט די ערשטע וועג וואס האבן געגאנגען ביז יעצט, אבער דא רעדט מען א צווייטע וועג, איז לויט דעם קומט אויס, אז לויט די שער המשפט, אז למאן דאמר שעבודא דאורייתא איז פשוט אז מ'קען גובה זיין נכסים משועבדים אפילו אן אחריות טעות סופר, ווייל די חכמים האבן נישט מבטל געווען די שעבוד וויפיל ס'איז דא א קול, דאס איז די מהלך פון די שער המשפט. די חמדת שלמה אין קידושין דף י"ג, און די ווארשעווער רב, און די חזון איש אין בבא קמא אין סימן ט"ו סעיף קטן ג', זיי נעמען אן נישט אזוי. זיי נעמען אן אז אפילו למאן דאמר שעבודא דאורייתא די שעבוד נישט חל פון זיך אליינס. ס'איז נישט פשט אז וואס אז די עצם זאך אז ער איז חייב די געלט, און די געלט פון די הלוואה, דאס אליינס מאכט שוין שעבוד נכסים. ס'איז נישט אטאמאטיש, ס'איז נישט קיין חיוב התורה, ס'איז נישט אטאמאטיש, אזוי ווי מ'האט פריער אביסל געשמועסט, ס'האט צו טון מיט די ריזענס פארוואס אונז זאל מען אזוי מאכן, ס'איז אפמאך זאכן. נאר וואס דען, דורך דעם וואס דער לוה האט אינזין באמת משעבד זיין די נכסים, דעמאלטס ווערט עס. פארוואס זאל מען מאכן אז די לוה זאל אינזין האבן, איז דא די ריזענס דערפאר, האבן מיר פריער געשמועסט. כמובן, ביי מלוה הכתובה בתורה און ביי נזיקין למשל, און אוודאי דארף מען נישט האבן די דעת פון די מזיק זיך משעבד זיין, ווייל די תורה מאכט די שעבוד נכסים, און די שעבוד הגוף מיט די שעבוד נכסים, אבער ביי הלוואה וואס די לוה קומט זיך משתעבד זיין, אבער ביי הלוואה די לוה קומט זיך משתעבד זיין מכח די הלוואה, זאגט די חזון איש, אן זיין דעת איז נישטא קיין שעבוד, און באמת, די צד שטייט שוין אין תוס' רי"ד סוף בבא בתרא, און אונז ווייסן תוס' רי"ד האט מהדורא קמא און מהדורא בתרא, אין מהדורא קמא אין תוס' רי"ד זאגט ער אז פשט אין אילו שעבודא דאורייתא איז דווקא ביי מפרש, נישט ביי סתם, ווען ער זיך ווען ער רעדט אויס איז די שעבוד חל מן התורה, כאילו ס'איז דא אזא מין מושג פון שעבוד, ווייל ס'דא א צד צו טענה'ן, די ריטב"א זאגט דאך אז שעבוד איז א חצי קנין אפשר איז נישטא אזא מין מושג פון שעבוד, ניין ס'איז דא אזא מין מושג אויב מ'איז זיך משעבד, ס'דא א און ס'איז מזיק געווען, ס'דא ריזענס פארוואס זאל מען מתקן זיין אזא אינסטיטושען, יא, ס'איז א אינטערעסאנטע מין אינסטיטושען, יא, סאו ס'איז דא א ריזען, אבער על כל פנים ס'איז נאר אין אנדערע ווערטער, און אויב מ'זאגט אזוי איז עס נפלא מאוד, ווייל קומט אזוי, באמת מצד די שעבוד, אויב אחריות לאו טעות סופר, איז אפילו מאן דאמר שעבודא דאורייתא נישט חל די שעבוד הגוף, ווייל ס'איז נישט חל די שעבוד נכסים, ווייל ס'איז נישט חל פון זיך אליינס. נאר אויב מ'זאגט טעות סופר, זאג איך אז זיך געוואלט משעבד, דעמאלטס זאג איך אז בעצם האט ער זיך געוואלט משעבד זיין, דעמאלטס טאקע חל מכח די הלוואה אליינס, דעמאלטס דארף איך טאקע שיקן צו די שטר, ווייל טעות סופר זאג איך ער האט געוואלט שרייבן, איז כאילו אויסגענומען צווישן זיי אז דא א שעבוד, אבער למאן דאמר אחריות לאו טעות סופר, פונקט ווי די שטר קען עס נישט מחיל זיין, יא אזוי אויך די הלוואה אליינס קען נישט מחיל זיין, ווייל מען דארף האבן זייער דעת צו מחיל זיין די שעבוד מכח די הלוואה, ס'איז נישט אטאמאטיש. אין אנדערע ווערטער קומט אויס אז וואס? אז למעשה אויב מ'קען עס צאמנעמען קומט אזוי, למאן דאמר אחריות טעות סופר וויאזוי ווערט די אמת שעבוד די נכסים, יא, למעשה וואס מ'קען פרעגן א שאלה, ווייל קוק, מ'קען פרעגן די שאלה אין א פארקערטע אופן, מ'זאגט למאן דאמר אחריות טעות סופר, זאגט מען, ס'איז א טעות, זאג איך, פיין ס'איז טאקע א טעות, אבער סוף כל סוף האט ער עס נישט געטון, מ'זאגט נישט אנסה כמאן דעביד, זאגט דאך ירושלמי, מ'זאגט נישט אנסה כמאן דעביד, יא, וואס איז פשט? די תירוץ איז, לויט די ראשונים די פשט איז פשוט, ס'איז חל בעצם מעיקר די דין מן התורה איז חל בעצם מחמת די עצם הלוואה אליינס. לא מיבעיא למאן דאמר שעבודא דאורייתא, אפילו למאן דאמר שעבודא דרבנן קען זיין מדרבנן איז חל א שעבוד נכסים. אחריות טעות סופר קומט נאר לאפוקי אז זאל נישט הייסן כאילו דא א מחילה, כאילו דא א ויתור, יא דאס איז פשט לויט די ראשונים. און לויט די אחרונים זאגן, לויט די חזון איש, און חמדת שלמה דארף מען זאגן אז ער דארף אינזין האבן, דארף מען זאגן די כוונה איז אויף וויפיל ער האט אינזין געהאט, און וויפיל ער האט טאקע געוואלט באמת אז די נכסים זאל ווערן משועבד ווערט עס טאקע חל מכח דעם. און אויב מ'דארף מאכן זיכער אז נישטא קיין מחילה, על כל פנים, דאס איז די מהלך פון די חזון איש, אזוי זאגט אויך אבי עזרי, רב שך, אין פרק י"ח אין הלכות מלוה ולוה הלכה א', על כל פנים אזוי זענען זיי מסביר, אונז האבן שוין גערעדט פריער די שיטה פון די חכמי אנגליה די זייער. גענוג שיטה. יעצט למעשה איז דא א נידון אין ראשונים בנוגע אחריות טעות סופר, איז דא א מחלוקת ראשונים צו דווקא במקום וואס בשעת די הבאה ומכירה האט ער זיך יא אונטערגענומען אחריות נכסים, ס'איז דא א צד צו זאגן אז מ'זאגט אחריות טעות סופר מיינט טעות סופר כפשוטו, אז דער סופר האט נישט אריינגעשריבן, אבער אונז זאגט מען הגם ער האט נישט אריינגעשריבן איז עס חל, אבער וואס טוט זיך אונז ווייסט מען קלאר בשעת די מכירה הבאה האבן זיי נישט גערעדט אויף אחריות, זיי האבן נישט אפגערעדט אויף חיוב אחריות, וואס דעמאלטס די הלכה? איז דא. אין די מחלוקת ראשונים, דער רשב"א, דער ר"ן, דער ריטב"א נעמען אלע אן, זענען מוכיח אז דער לוה דארף נישט זאגן בפירוש אז ער איז זיך מקבל אחריות נכסים, אפילו ער האט נישט געזאגט בשעת די הלוואה, איז זאגט מען לויט די רבנן אויך די אחריות טעות סופר, און זענען עס מוכיח פון דעם, ווייל אויב מען זאגט פארוואס אז דער לוה דארף אויסרעדן אז ער איז מקבל אחריות נאר דער סופר דארף נישט האבן געשריבן, דעמאלט זאגט מען אחריות טעות סופר, איז וואס די גמרא שאלה, די גמרא פרעגט א קשיא אויף שמואל, שמואל זאגט שבח שפר ושעבוד צריך לימלך. וואס די קשיא? אפילו אויב אחריות טעות סופר דארף מען זיך אויך זיך באראטן, ווייל מען דארף כאטש אז בשעת די הלוואה האט ער זיך באמת אונטערגענומען ער וויל מקבל זיין אחריות, איז פון ווי זעסטו פון דעם וואס שמואל זאגט אחריות טעות סופר, אז ווי פון ווי זעסטו פון דעם א סתירה צו דעם אז מען דארף זיך נישט באראטן בכלל, איז. איז אלא מאי אז אחריות טעות סופר זאגט אפילו ווען מען האט נישט אפגערעדט בכלל בשעת די הלוואה, סאו ממילא דארף מען זיך נישט באראטן מיט די מוכר, דאס איז די גמרא'ס סתירה. אבער דער ראב"ד דינגט זיך, דער ראב"ד אין בבא מציעא דף ע"ז, און בבא בתרא דף ע"ז, עס ווערט געברענגט אין שיטה מקובצת דארט אויפן פלאץ, זאגט אז לגבי מכירה דארף מען זיך מקבל זיין אחריות מפורש, און דאס אחריות טעות סופר מיינט אז מסתמא האט ער זיך מקבל געווען אחריות און דער סופר קען נאך אננעמען האט זיך טועה געווען. דער רמב"ם באמת זאגט אז דאס וואס דער ראב"ד, דער ראב"ד קומט פון די לשון א טעות סופר, זאל זיין משמע ס'איז נאר א טעות אין די סופר, און לויט די אנדערע ראשונים וואלט געדארפט שטיין טעות מוכר, נישט טעות סופר, טעות מוכר, דער מוכר האט נישט אויסגערעדט, יא? און ממילא איז דאס איז די דיוק פון ווי דער ראב"ד האט גענומען זיין דין. און לכאורה אויבן אויף. איז די וואלט מען געזאגט אז דער ראב"ד זאגט וואלט געזאגט די זעלבע זאך לגבי הלוואה אויך אז די הלוואה דארף זיך דער לוה מקבל זיין אחריות בפירוש אזוי ווי דער ראב"ד איז מדייק די לשון טעות סופר די זעלבע לשון שטייט אויך ביי הלוואה אבער למעשה איז למעשה למעשה קומט אויס אזוי ווי למעשה קומט אויס איז דא א יסודות'דיגע מחלוקת אין ראשונים כלפי די נושא. אם ירצה השם, איך וועל אם ירצה השם בהמשך פון די טאג איבערלאזן נאך א חלק, צו משלים זיין א שעה צו זייער שיינע סוגיות, א גרויסע חלק סוגיות האט מען שוין געלערנט, אין כתובות בבא קמא, איך וועל אם ירצה השם לאזן א מעסעדזש פון א האלבע שעה, אויף די השלמה אויף די היינטיגע שיעור. זייטס אלע געזונט און שטארק, הצלחה רבה, כל טוב. פלא פלאים, יא. זיי געזונט, ביי. ס'לוינט זיך צו קומען א יאר צו הערן די היינטיגע שיעור.